pheiphung son ding ahitai. Eichung Mangpa lunggel champi, jingsong miten kahin lhauve. Pathen hatna songin, minu lolhing hung hi. Nasing sung mite din, ngailut hom tho changin, insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivon in, insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivon in. Naphung channan Hamjang phan lang, theiphung pha bang chan hung bangin. Christian insung nomsem doh ding, umi ngai jengin kahin lhauve. Pathen hatna songin, minu lolhing hung hi. Gangkal sung dan hi. Chakhat kasei masat ka lung. He pute, he thiamna, ngai thiamna, kinem a hung kalsong kai tam se mo. Jo kana sei tan, a u te pasal ni um uvin, ani pen pa hi, ana mo hin, pa lo pa thei lo, pa thei lo hin. Anu ya pa hi kilo sa kha te kilen, pa kilen na, anu ma jong ka hi ji pouvin. Hichu hi, tua khu, a u nu khat toh, ama toh, u hi u. Jile, jile. Ale, program hi, imacha hung kichot fel, a date in fix u chu. Hung kalsong ding dan hi. Atam. Hung kal u le. Ama ni khut a se kicha jong um lou hin. Ale, a u numei khat. A hospital a kan pui nou chu. Jinei sa chu hi ta. Nang na lhai lou le thei talou de. Keu sia ka kiru thei talou he. Ta kan ti mo le. A u nau ko ko ma khat jong vanga. Hi thei talou. Tu hapta masa date 22 ni lai ni. Chi jan a chun phone in kap le van phone in. He o sum pa la ni che. Se ka la thei na khat cham ta pon. Nidang a, langa ka lah na ho jong, financial year jeh in, kinem tah a ka che le, ipi thei tapouvin, tuchung le hi thei mon financial year ahin, uti kha thei tiu, ati, sum le sa na ding, imacha ka het talou, kap leu, ei hun, ei jong chu, anu bai ta, ei ko la bai ta. Ale, tia chu, i lo ni tam, nao hin la, i te lom lom di hile, i postpone uva, i het mo sa mai, dan hai san mai, ta van ti levin, ati, kap levin sei pha sun. Ei poi boi, lungdong hih in, abul a konin Pathen in eilamkai uvin, tujan taona mang hitin, tujan taona mang hitin, jing le ga kalsong hitin. Nache ding khoi langa chen kati, kahepoi, kasei thei poi. Ahinla mun khat a kachen, chulai chun, ahi thei jong kahepoi, ahi thei lou jong kahepoi. Amaho jong ana hepoi. Ahol a ding he khao dem. Kati thu bou kati. Tichun, ka u chau chun tichun, kei a ding kani hitan. Ma min te hi, ka paneo te ding dan tan. Tia chu ka kihou le, tichun, aga kalsong in, tichun, ajing kah chun, vai, Baro lah sung phone kit in. He u, themcha ka mu hung in lang. Maban i tia lo di ham. Si ho ma te ta, ka sun, ka chi, ka tu, ka kihou lhon le. Lo, chakhat mama chu hi, i te le sa din an mu in. Ale, che hi, Pu Kham jong hi pon, hi lo di tham. Ba di. Jehovah Jireh hi tin, jan hin a jong. Taona bang tin, Pathen in lampi hung din. Ahi jeh in, chu, i taona Pathen in sang tan, che hi khut a um tan. Che ve lam ding hi mun da hon. Ko ma tang le hin, pan ti pi hun le ka. Ta chu, ta chu, ta hu le. Ni na ham khat chu kan chu tu un. Chi jong a chu thi nai lo. Ale. Jan hi la sun i mu. Topin ka nai tu ko ti ka ti. Jing khovah a chu ka kalson kit le themcha ka bu be kit e tin. Cho pu ho kho a chu hung kalson ka hiuvin. Ti ho chu, ka hin koidoh masang uva, athu kan sei hen lang. Ahi, pi pi chu hijong hen lai le Pathen chate hiuvin, i chadon ti ho jouse toh, tubulin, taona, in manpi het masat le phat te. Tunin thu tamtah i ngailha tauvin, insung hahsat jeh a, lunggim boina tamtah kitohna ho themkhat ahin seidoh in, ahi ti jong le. Chonse nom a hung jong chu kipon, kin khat kinei a chu kihung kalson in na. Ahivang kihahsat jeh a chu kiphong hen. Ka puna le Pathen in eimapuina chu kipa thu seina langa ilah diu te, seinom e. Pathen in eipui jeh a kilolhin thei uve ti seinom chu ahi na. Ipi jong ka Pathen kei kipa thu seina khat. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, tin jing ka Pa Pathen ka Pa. Na lungset kidang nei chan in, lhasam ding le lhahlou tah te mihem kahi in. Nangin He Pa, ka gitlou lai, ka chonset lai uva jong, nei ngailut ma, thisan manlu tah nei ma tha. Cha nei na sim uva, He Pa, tah toh kok thei a, eikoi a, nangma nahi jeh in. Amasatah in na min loupi ka thangvah u ahi. Pute lang ho jong. Damsel a nakoi uva He Pa, tai damsel a khankho nei gonpeh ho in seikhom thei le He Pa, tokhom thei eikoi uva damsel a eikimuto sah. Nangma nahi jeh in na min loupi vel ka thangvah u ahi. Nei mapui nau kidang tah ho nei musah thei un He Pa. Nangma thangvah lou thei kahi poi, nangma vahchoi lou thei kahi poi Pa. Ahin mihem kahim ka lhasam nau hi, nangman lungnei a chon ding hi kana hai jiuvin, kiletsah kihoithosahna hin pu kan mang, nei ngaidam un tin jong na kom ka tao. Tun jong, ka pi ka pu uva kipat, khanglui peh a kipat khankho nei na gonpeh ho in ban jom a hung kalson na, na tong ding kahi uvin He Pa. Cha jong mihem in kiphat, mihem in ka bol thei ka hat le ka sei le tina a kibol ding kahi. Chapang ngol ngen le lhasam ding le ngen kahi uvin, kan sei gil sei val jong um thei He Pa. Chon nangma nei ngaidam un lang, khat le khat ka kihet them tua, nangma thangvahna le nangma vahchoina ka nei jo thei diu chu ka phat u. Ka kipat ding kon na henga ka thumna hi, gimnamtui bang eisan pin tin na henga ka taona hi. Ngailutna a dimset ka Pa Theng, kingailut tua thil kikum ho hi. Nangma a kona ngailutna dihtah pa chu khankho hi kan thodoh theina diuvin na panpina ngaicha a. Lhasam pum le lhing le pum a ka phat pat diuva na henga ka thumna gimnamtui bang eisan pin tauvin tin. Thisan manlu tah lhat ka Pakai u Nazareth Jesu mina Pa na henga ka thum in ahi. Amen. Kan pu thei kham kham u. Chi koi masat di koi nunung di imacha ka het lou jeh in, tuchan hun hun lan tin, Nutum Laisui, koi masat ka tin. Abana hi. Abana hi, tin. Abana da khelin che kan choi un, ni tute ko ko pau hin. Abana sil khelin sum kan pu un, ka pu thei kham kham, Hiche pa chu koi hen lang. Hiche hi asum hi 70,000 ahin. Hiche hi kajou chan u kan bol ahi. Hi chu, hi chang khat chan kan pu ka thang chi. Hi sanpi thei na ta da. Pute nei sanpi ding un. Chi. Ja ngai da, ni ngai da. Chua, ni het thiam da ta. Kei hin, ajun ho. Kasim thei dan dan hin sim jeng e phat. Hi hi, kin ka het thim tu nai mo. He no. No. Lai ga ting kit ning ka ting. Tuni nikho a, pute hon, chalai insunga nang kalsonna, na hinkho ho jouse hi, na kisanpi tauvin. Ahoi soh kei in, apha soh kei ti chu kahin pudoh ahi. Chutin, tengle, mabana dinga themkhat kaga seinom chu, jing nikho tengle, achalai houbung muna hi, kin ina nei diu ahin, hiche kin hung kichai lam tengle, ngailutna jal a, ahung kikhom mipi ho ahin, tengle amaho jouse a ding hin, an kong a hin kilungin, ui hen lang, ui hi jongle, vaiva thei hi chu kole ta chu, na kikhom soh kei diu. Tua chu, kaga thudoh ahin tin. Tuni nikho a hin thipu ho jouse hi, tu tadi in, hiti koi koi na hin na. Jing nikho a hin cha ni hin mang pau. Kahin pu hin tin, tengle, thipu ho hi, hiti hin sa ko te hin te, ti chu, kan te. Ale. Tute hon, kan kalsuna kahin pu. Tia dia, imacha hi jong le. Ngailutna jal a, nei pumpi ta jeh un. Kipah in, kipah behseh jeh un. Then, tute chunga kipa thu Pathen in kahin sei e. Abe pun sei banga chu jing lang jong le. Thu, pun malai ding jeh in. Tuni lha a, program chu hung khan a chu, houbung secretary bang, houbung. Mission chairman. Ale, mission chairman pa, taona khat in ding hung khan pi na. Tuni jing in jong, sopite ho toh kimuto thei a, Vaimun a, nangman nei sempi Pastor Lungchesang, thei a kimuto thei a, thusei thei ding, nikho le phat ho neipeh jal uvin, nangin loupi thei tah thei uvin, nangin kipa thu kahin sei jing ahi. Pakai ka Pathen, thil kabol ho jouse nangma loupina nachan a, nang ngailutna jal a, insung mite nia kona kipa thu nangma kona hin phongdoh a, nangma hin thangvah a, katoh ho chai thei a, kipa tah kom jal uva namin thangvah a, kakhel ho eingaidam uva, maban hin khosung nangman mani pi nei kithopi kit nauva, boina le hahsatna tamtah ho nei chomkhat uva, nami lungset ngailutna lhagao a nei umpi uva, nangma loupina kachan soh uva, nachate ho lungmonna lhagao a nei koi diu ngai chen, eihuhhingpa Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Ho chatam hom bo. Chatam hom. Nunglam ngai kit lou zen in o. Ngailut le thohhatnan pangin, chunga kin na umpi jing hen. Pathen hatna songin, minu lolhing hung hi. Na insung mite ding, ngailut hon tho changin. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Khang kikhel in ni jong chal in, nang jong pheiphung son ding nai ta. I chung mangpa lunggot chang ding, jingsung miten kahin lhauve. Pathen hatna songin, minu lolhing hung hi. Na insung mite ding, ngailut hon tho changin. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Na phung channa Hamjang phan lang, theiphung pha bang chan hung bangin. Christian insung lungsim doh ding, umi ngai chengin kahin lhauve. Pathen hatna songin, minu lolhing hung hi. Na insung mite ding, ngailut hon tho changin. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Insung lungsim doh dingin, ngailutnan kivan in. Nasana khang kahin lhauve, nunglam ngai kit lou zen. nan kihon in. Insung nomsena dingin. Ngailut nan kihon in. Loupi jana ama ahi. Tun jong atonsot in. Kitouna ding bonseh u, gamkunte hi insung mi ahi. Chuti nalai a, eitoupeh uva gamkai sunga Pakai hesa ho, tin le Reverend Pastor ho. Touna ding tonseh u kilom tah a hin, tah jeh uvin. Iphat ho jong natom pan tau hitin. Isah tah u le ingailut tah u, chanu Ngahloi Elizabeth Kipgen. Pathen houdan thenga, lhahdoh na kin bol. Tunia, Pakai thempu a eipanpi ding uva, Reverend L. Kipgen, Tuipaiyang lamkai, Superintendent Pastor, TBAI. Phatnom uva keima, U Helal Kipgen, Sunday School Superintendent. Nisim 28, lha 3, kum 2023. Aphat themcha hung val jongle, M Thanpi, kiti ahin. Amun L Thangjol Baptist Church, BBA ahi. Vahchoina la mipi in sah khom diuvin, houbung la number 4 go Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. Thangvahna la, Pu Jamlet houbung pastor. Lemna thu le kin chungchanga houlim, Pu Thangpu Kipgen. Abana chanu pehtohna pha, Pu Khuptong Kipgen, insung mipa. Maicham semna pha, insung minu, Nu Lunneilhing. Chuteng le houbung recommendation simdohna pha, Pa Thangpinlen, houbung secretary. Kin thempu pha hung in tin, abana vahchoi la sahna, L Thangjol Baptist Youth Fellowship ho a kona vahchoi la sahna khat hung in tin, chujou teng le houlimna hung kipan in tin, houlim akhatna chu ahile insung mite hung in tin, anina, Pu Paothang Kipgen hung in tin, abana Khotol haosa Pu Letkhao Kipgen hung in tin, abana vahchoi la sahna, Gollhang Seineo le nungah Phalnu a kona vahchoina la na ngai hau tin. Chujou teng le Tuipayang gamkai houbung kiloikhom hoa phat ho, lamkai hoa kona phat hung che in tin. Chujou teng le vahchoina la sahna, Nu Neonu a kona vahchoi la sahna phat le houbung ho phat khat ana che in tin. Kipa thuseina le kin chaina, bepa le tuchapu a kona kin chai diu hin tin. Loupi chungnung Emmanuel, Pakai hingjing ka Pathen, nasemsa mihemte hahsatna jat chom chom nei jongle jong, khopi sung houbung sung boina pi le nangman neikoi uvin. Kachanu Ngahboi, kin chungchanga phat sottah insung teni khankho jal a kihoulimna, kidohtona ahi nau bana Pathen, nangma houdan thenga lhahdoh thei ding le kin hon lhahdoh thei dinga insung mi houbung mi thutona ho tunia tongdoh thei dinga sah le thanga u le nao ho ahin, adehsetna nalhachapu, pastor pu ahin, mun chom choma kona hung kalsong u le naote ho, ka kin loupi tah ho tongdoh thei ta dinga phat le nikho damna hinkho eipeu ka Pathen, nangman nahi jeh in, nei lungset a kidang tah kamudoh jal in Pathen, namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Phat chomcha Pakai, nangma thu a, nangma kin loupi tah hin bol ding kahi tah jeh uvin, sunglam polam Satan thaneina jat chom chom nei sumkhen uva, nalhachapu jong Pathen, kidang tah Pakai nangman nahin mansah kit na, nakin loupi tah ho hi Pathen, nangma loupi banga loupi tah kachai thei diuvin, leiset boina jat chom chom tah eisumkhen uva, ijakai jouse nangma loupina eichaisah diuvin, thangvahna nangma hin peh a, nachate namin lungsetna loupi tah eichan diuvin, lhachungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Amen. Pastor pa a kona Pathen thangvahna le phat ho thandohna in neipeh toh kilhonin, lemna thu le kin chungchanga houlimna, Pu Thangpu Kipgen, ama phat hung chen tin, ama phat akichai chai le, insung mipa in aban ban a phat ahin kilah jing diuvin Pakai min kahin hetsah uvin ahi. Amasan, kichen, kijon thu, vui ahin jan ti vai pau Pathen. Hiche vui chu tuni chan geiya ijui uva, tuni lha, tu jingkah phat na jong hitabang phat kipah tah eimansah uva, Pau Pathen loupina le jana sangpen kahin pen. Nila a jong houlim kha be lou ti jongle kasei kit, kasei kha hung dimset ahi. Masa kingaidam diu kahin ti e. Tuni phat na, sopi u le nao, khotol haosa, hiche lai mun a, hiche lai khotol kasem a haosa ho, haosapu, chule semang pachong ho, chuteng le khotol, houbung, nungah gollhang ho, chuteng le tunia kin eimanpeh minister pa, chuteng le area tina, area mina hung, kiloikhomna mina hung, chuteng le tu le cha, pi le pu, u le nao, chuteng le mi mantam tahtah, mi thupi tahtah, hiche ka kin u lhasam tah a hin lhahpi ho. Na thilpeh u hihen lang, nei vangboh nau hihen lang, chuteng le nei kipapi nau hijongle, keiho insunga dinga phatchomna le lolhinna le ka masang hinkho ngavahna dingin ka lemsoh kei uvin, nabon uvin, ka vanjin in kahin lem uve. Abanin, keiho insung hi iti ga ti dam. Ahi dan pen kisei na le nei jo ko kino min na tin. Gasei dinga chun tukhun mi chu um tan, haosa hina. Ahinla, akai mai min khu, keiho insunga dinga chu. Agui ijan te la kai mai min khu dan khun ka um kit jiuve. Akai mai te ti di dan chu kahiuve. Hiche hin khang tamtah pi ana hitan. Kaga het thei chana ka Pu Singkhupa a kona ipat jongle khang hi atam mama jeng tan. Asao thim jeng tan. Naote ho, aki in neidoh masa ho, ti dam, aki in chon masa ho, ti dam. Keiho langa kona hin, mi bol thei tahtah, mi sei thei tahtah, ahiloule tabang kin thupi tahtah. Mary hihen lang, chanu lha hihen lang, iti hijongle, thil lop ding ipi, chonna thei, hatna thei, thil tamtah hi ana boldoh uve. Ahivangin abulpi tul ti dam. Ahi chu tulai dinga hi, hiche tabang kin hi ana um khapon, kahet chan in. Tu chung hi, iga vetna le mol bit bet jeng, kat jong kitat lou, imacha kingaito lou. Tu le cha, u le nao, ga het dinga igel ko chu phone a kihetsah ahita chu. Ikhat maimai jeng ahi. Hijongle, Pathen in phatthei eiboh uvin, thu le la ahung kipatna kon in ache jun jel in, tuni chan hi hung thei uve. Amabana jong hung jun jel ding jong hi kakinem. Hiche jeh a chun tuni phatna hi, hiche lai mun a hi. Amasapen jong hi inpi sunga le kachanu hi ahung jousen vangei thumpi uva, tin le Pathen manchah thempupan vangei thumpi uva. Atunna a minu lhingset ahi a, phattheina lhingset toh hondoh thei dinga phatthei bohna maicham chu tuni phatna hiche kin ibol lona pen ahi ti toh kaga phondoh hihen lang. Tin le Ngahboi hi alunggel hijongle, athajang hijongle, athisan hijongle, kaneh thou tabang ahi. Keiho insunga dinga hi. Gasei dingin anao, anoiya numei ho hi jong ji anei hita. Ama hi nungah a kahi kihoi hoi jeng u. Idan khat na chun ji jong kaneisah theilou khop uva hi kasuboi ahi. Hijongle Pathen in lampi hin gonpeh uvin tua kilom tah a kadoh thei dinga um hoi ahi. Pathen phatna jal ahin, avelin Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche Hiche chu, tuni phat na, kathupi le kasei ding toh, achingthei le kimthei in seidoh thei hijongleng, kaseidoh khamkham chu, himai jeng intin, kasei chet um le kingaidam u hite, chan chu kei phat tan te, kakipah e. Phat pha eipeu Pathen thangvah in hen lang. Tuni hi Pathen thilgon jong hintin, Pathen phatsah jong hintin, ajouvin apa neo in thusim neocha ahin sei tan. Tunia hi chan pehdoh na kin ahi ahi. Kalung aneo jeng dam kadip alhau. Ahi, hiche tahen lang Pathen thilgon ahi tin kalah in, tuni hin kachanu Ngahboi hi achanchin gasei ding le, sot behseh ding hintin, te kangailut dan sei jong lang phat sot ding hintin, chomcha khat gasei ding. Asei na tuja kona anu toh kahung kisimsah. Pathen in einkho khauva, tunia kin nei thei dinga aum a ahile, Pathen thilgon ahi tin Pathen thangvahna kape jo ahi. Amen. Hichun tuhin vang kaboh nomna keima a nu le pa hina a, adam theina ding jong kadeisah in, aphat thei ding jong kadeisah in, chanu chapa ahina, mi phung pilhing tah a achan ding jong kadeisah in, achenna, agenna, insung mite hin, anu le apan ken kangailut lhon banga, amajon ten angailut diu jong kadei lheh jengin. Ipi chu tahen lang jongle, keima a kon in pehdoh ding, tahsa hina dan in eipuh hen lang hijongle, phattheibohna kiti pa chu mihem khat a aumpoi. Pakai Pathen tha thilbol theina kachanu hi, ka-o cheng hung gingdoh ho hi eimanchah peh hen lang, damtheina le selna toh, phattheina toh, achenna amajon ma kikeh theina ding, chanu chapa in phatthei phungvuh hen lang, alampi makho Pakai Pathen in lhunjang peh jing hen lang, puihoi jing hijeng hen ti hi achomlam cha chanu a pehdohna ding, kin a phattheibohna Pathen koma kaga thumpi hi hen lang. Tuhin chanu pehdohna kin gaman diu ahitan, chanu hi kaga pehdoh diu ahitah jeh hin, asang ding te jong hi nang. Hiche kangailut tah kachanu hi, asen tah uva kona Pathen in Pathen lemguat ding te tuni hin nangho khut a pehdoh thei ding dinmun a kadin a, nangho khut a kapehdoh thei ding tah jeh in, achenna adin a amalon te, asang ding lon ding kisa ding a te. Maicham semna insung minu hung che jom pai, pai phang thei. Lalpa Pathen vang le phatthei tinkim, alukim a aboh a, tahsa le lhagao a hinkho dam a, hinkho lungkei a damsel a, a insung mite toh akingailutna, akilungsetna, a insung le a insung mite lungset toh, van khopi jopmatna ahung hi pat theina dinga, maicham hi kahin sei. Sopi u le nao maicham hung koi nom ho dingin jong phat kihong e. Lalhangjol Baptist Church houbung hi 1999, June tarik 20 a hung kiphut ahi. Hiche toh kibanga chu hiche kum sunga, kum 2023 kum sunga ding ahi. Chanu lhahdohna, kin thenga, jinei numei kiti, chanu lhahdohna kiti hi houbung a dinga tuni hi amasapen ahi. Hichun, hiche toh kilhon chun tuhin i program dungjui uvin, recommendation simdohna houbung secretary Pa Thangtinlen in nei ding a kipa uvin. Phat masapen in, tuni nikho a houbung a kona recommendation simdoh thei dinga pan nei peh a Pathen thangvahna kape ahi. Hin sim inge. Office of the M. Lhangjol Baptist Church, TBAI, established 1999. Post, Kalapha, Kangpokpi District, Manipur, 795122. Date 23, 2023. Recommendation. Nungah Ngahboi alias Grace Kipgen hi houbung member lungset ahin, kitup tah le vetjui thei tah a hinkho mang mi ahi. Houdan thenga kiuneina aneina ding chungchang ahin, houbung in adinmun kiven ahimona ding ima akimu lou jeh in phatsahpehna akinei tai. Apen kum 22/8/1984, baptize achan kum 1997, tengle minister Pastor Ngamlun Touthang, KBC Gambih number 9. Secretary, Lalhangjol Baptist Church. Thangtinlen Kipgen, Secretary, Lalhangjol Baptist Church. Upa Jangkholen Kipgen, Pastor, Lalhangjol Baptist Church. Chu recommendation kahin sim ahin tin, hiche recommendation hi minister pa khut a hin penge. Pathen phattheibohna chang pumin kin thempu phat kilah ding Pakai min kahin pe ahi. Amasapen in tuni phat loupi tah eibosah uva, hinkho pha le damna eipui uva, gamsung thuboi laboi, thi le man thu, lhang le mol a, tohphah le thu imacha umlou hela, amaicham ho in belkhom sah uva, chungnung Pakai Pathen loupina le pachatna, chule le jabolna, thangvahna jouse ama eipeh uvin. Chule ngailut umtah sopite ho jouse, tuni chanu, naonu Ngahboi Grace Kipgen, gollhah nei nikho a dinga hung kalsong, pidol pudol, chule loi le gol hina dol, tudol chadol, ngailut chang kipo ho jouse, hou lamkai ho hihen lang, lhang lhang nga hung kikhom ho, houbung mithengte ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin keiman jong thempu hina ngailutna salam nabonchauvin kahin pe uvin ahi. Tunia anun sahoi maicham ahin sem le dangka maicham ahin sem u le nao ahung kikhom ho jouse ngailutna jal a maicham ahin sem u hi Pakai thempu keiman kakhut tah in kalan, chule houbung miten phattheina, recommendation lhingsetna ahin peh toh kilhonin, hiche hin pansan kin thempu ilah tah diuvin, maicham ho jouse Pakai anga kalhan in, chule hiche recommendation chu hin pansan, kin thei la ta diuvin Pakai min kahin gel e. Kagel le informer thimtah chun ihin bol uvin, hijongle aphan, loi khat loi hin golvah hi, iti kibol le athupi dem, iti kibol le anal dem, iti kibol le ahoi dem, tia vannoi leiset hi themna khang, chihna khang, loupina khang, min le mol telna khang jong ahitan. Mi tamtah hin agel thupi hi ana bol jiuvin. Ahinla athupi pen ding hi, itobang loupi tah a ikichen vang chun, Pathen apan lou teng le, chamlou kah a jumna le maimohna igamsung uva, thempu hon jong vetna ding kihelou. Chule nung le kioimona dimset jong igamsung uva umdan pon ahi. Athupi pen hi tunia Pathen dan thenga ilhahdoh uva, akeng ngeina a, ami phung achan jouva, aji toh kilungsetna hinkho ahin man uva, hinkho phatah a hinkho ahin man diu hi ithupi pen u chu ahi. Kipa um kasa in kaga gel le, khotlot chang chun, apa jong chu kagel phat le in kapa jong ana hi kha in. Kei jong pa, kapa hi mi chaga ahin, ajol jong hi um behseh pon, ama hi 2000 a eina dalha u ahitan. Chapa ni le chanu khat bou eimu uvin, kanao jong chu akeng ngeina a vangset um tah in chanu ni le chapa khat ahin jouvin ama hi ahitan. Chapa ni hi ka um lhon in, kaga gel ji le kapa jong ana um kha jong hi, kahol le le jin ana um kha behseh pon. Ana kima, ma het het nang hile. Tuni jong chu kaloinu jong chun, nang nachanga nache ding ati, ama jong chun, eikipui tei le ti ham khat chu dan in, kun bon nang nakou lou kakiti ahi. Kagel gel le chun kakioimo le gari ni hung thah in, katoh hung thah nu chun ama kile kit in, jong ma insung khankho thusim chu kaga gel le. Kanao Ngahboi. Naochang khat seh seh kapenpi kana ding in, ama tuni hin leiset a um tapon, kaga gel le tuni a nao khat atum dia lha thei ding dinmun a um chu kangailu chu meh jeng in, then, nung le ma le kihatoto hite, Pathen jal a insung mi samkaina jong athah a build up bol ding jong chu kanom lheh jeng in. Kakipah in, tunin, kin thempu kahin lah na ding ahin. Gel le, Pathen thu chomcha iga sei nom u chu, Thuchihbu bung 31 chang 10 a hin, "Who can find a righteous wife? For her worth is far above rubies," ati. Numei chiphatah kon akimu jou ding ham? Ajeh chu hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga manlu jo ahi. Pathen in thutheng isimdoh nau athah tah in ilungthim uva Pathen in bohpiu hen. Sopite ho, tunin, numei chiphatah kon akimu jou ding ham, atin sappao chu vetna ahile, thilpi ilah masang uvin tilkhouna thu chomcha kahin sei nom u. Version jouse kavet ahile, King James Version in achom aseiyin, chule Revised Standard Version, American Standard Version, Bible sapte ho hin lamchom cheh nei uvin, chu jouse chun khat in, "A virtuous woman," atin, khat a chun, "A good wife," ati kit in, khat a chun, "An excellent woman," atin, khat chu kavet kit in ahile, "A wife of noble character," atin. Akohdan jong tutan chom cheh in sopite ho, tuni hin numei chiphatah kon akimu jou ding ham, ti hi koi sei ham iti le, Leng Solomon in asei e. Ahile aseipa Leng Solomon hi itobang mihem ham iti le, vannoiya hao chungnung, hat chungnung, them chungnung, nopsahna jouse bukim peh a ji sang khat neipa ahi. Numei chiphatah kon akimu jou ding ham ati ahile, kon akimu jou ding ham atin apao che dan chu vetna ahile, Aseipa ama jong hin amu jou poi tina ahi. Koi in akimu jou ding ham ti. Ahile ji 1000 na chun, 999 chu phatlou le, khat beh jong chu phacham kim le pha ahi. Koi in akimu jou ding ham ti, aji 1000 anei na jong chun, acham kim kei, aphacham kim kei aumpoi. Chipha, koi in akimu jou, ken jong kamu jou poi tina ahi. Ahile numei hi aphalou mong mong ham tia chu gel kit diu ham, kasopite ho. A Bible chang chu isim suh, isim suh le, achaina chun, Pakai ging numei, tin akichai ahi. Mihem kiti hi koima aphacham kim poi, tunin kanao Ngahboi, akipui ding pa, ji ding pa toh min ipi ham. Mangminlen na. Kanao Mangminlen jong chun, amu jou lou ding ahi ti chu, Leng Solomon in 1000 lah a kon chu, apha, achamkim amu jou lou Mangminlen jong chun, kanao Ngahboi jong chu. Chamkim sehna amu lou ding ahi ti chu hesa ahi. Ahinla tunin, iseidoh nom u chu. Bible chu isim suh, isim suh ahile. Achaina chun Pakai ging numei ahi ti ahi. Pakai ging numei bou chun, chamkimna mu ding ahi. Pakai ging tia achai ahi. Numei hi Pathen ginna ajao lou le, aphacham kim aumpon, koimacha hi, line khat a phat le, line khat a lhasam ding, koimacha perfect aumpoi. Amavang Pakai ging numei ahi ding le, chamkim numei ahi ti chu aman apen ahi. Sopite ho tunin, ji hi ipi jeh a kinei ham ti hi igel a ahile, mi lungset tah, Jampi ho khat, Pu Jamse kiti khat aum in. Interview abol le, mihem in ipi jeh a ji kinei ham ati a. Adoh uva ahile aman asei chu, sun le pah, vui le bah aman louna ding ahi, ati ahi. Ahile, Bible, First Corinth bung 7 chang 2 a chun ivet kit na ahile, ipi jeh a ji kinei, jon louna dingin, numei khat in pasal khat, chule pasal khat in numei khat chu jin nei hen, ati pha kit in ahi. Ahile jon louna ding maimai ham. Sap ho, miching mithem ho vang chun biological need mihem tahsa a, alou thei lou hela hiche ngaichatna suhbulhitna dinga chu kijinei ahi, ti jong chu aum in ahi. Ahinla tuni kasei nom chu, naopa Mangminlen ahi, kanao Ngahboi ahi, akilungset lhon tuni ahi. Amani kingailut lhon, insung miten jong kihetthemna, tu le veng kihetthemna, pu le veng kihetthemna, houbung kihetthemna. Holy marriage kiti hi athupi tah hi gel a ahile, iti thupi ham iti le, amani jong kinopto ding, insung teni jong kinopto ding, atu ape jong kinopto ding, ahoubung ahoubung jong kinopto ding, akho le akho jong kinopto ding. Abon chakei ahung kitoh teng le chun, hiche holy chu kibol thei ahi, hiche chu aloupina ahi. Atamjo chu, amani kinopto a, anu le apa nomlou. Anu le apa nom a, amani nomlou sasa, kicheng lou, idimset lou ahi. Chulai tah chu holy kiti, aloupina, alunna pa chu ahi chu, kiti ha. Hichun tunin, isei nom u chu, the objective of Christian marriage. Tunia ken thempu hin a kasei nom chu ipi ham itile, tuna kanao Ngahboi akinei ding hi ipi a che ding ham? Ipi a chu ilhadoh diu ham? So ason apah, Mangminlen son le pah, gui le bah aman louna dinga chu ijineisah diu ham? Ahilou ahile, biological need jeh a chu isol diu ham? Ahilou jon louna dingin mi khat in, numei khat, pasal khat in numei khat jin nei hen, ati jeh chu suhbulhitna dinga chu isol diu ham? Ipi hi ding ham ti Christian perspective a hi ipi gel diu ham ti hi. Tunia ken kasei nom chu, the objective of Christian marriage. Tunia, sopinu kanao Ngahboi ilhadohna diu hi, to make a happy home. Chamna insung, lungsetna insung, khotona insung, ngailutna insung, Christian insung semdoh dinga ji inei u ahi. Sharing of happiness, sharing of sorrow. Miching hon asei in, Oi Pu Henku philosopher thum tah ahi. Ngotbung College semdoh pa, Presidency College sem, Batamte College semdoh pa. Khatvei ahoulimna ama hi philosopher, inam lah uva lekha them pen khat ahi, aman asei le chun. Eden hon hi, thing ka jouse akimin, thei ka tin akimin, abon chakei hin. Ivet jouse chu ham hi, chitset jeng ahi. Adam hi, aneh nom nom aneh a, vadung dang alung kit in, koi hilou, achan siam, ahivang nikhat cha anui poi ati ahi mai. Aka mu kha bang bang chu. Khatvei jong anui poi ti Adam hi. Avat aum poi, ahinla. Anui kha poi, is unhappy, akipah poi ahi. Hichun, Pathen in eimu lansah in, ana go ladoh in Eve chu asem in, amu ni chun, hiche kagu a kona kagu, kaphe a kona kaphe ahi, atin. Ama, hiche chun anui e, atin ahi. Marriage is reinforcement of life. Recreated earth. Ahi de hi, ti hi, hiche ta ding u de hi. Hiche chun, tunia ilhahdoh diu nu hi, build up a new home. Inchen thah kasem ding, maker of new home. Ahi ti hi, sopite ho. Igel min chet ding chu ding ahi ding. Sam hon asei in, wife is a symbol of love. Wife is a symbol of unity, and wife is a symbol of happiness at the end. Tunia aboi ache ding hi. Ngailutna symbol ahi ding, tulai election tu symbol. Pu Hoklet ading in a symbol chu auto rickshaw ahi. Ahilou ahile, Pu Ngamthang chu ading in, a symbol chu ahi. Rose, thambal pa ahi. Ahilou ahile, Lamtinthang chu ading in khutphang ahi. A symbol chun, a meaning chu anei soh kei ahi. Hiche symbol chun ipi avetsah ham kiti chu um soh kei. Tunin wife kiti hi tunia ilhahdoh diu nu hi. Ache ding hi sopten. Wife is a symbol of love. Ngailutna symbol hi ding ahi. Chule, kilungsetna chu tunia, Churachandpur Chengkon toh hiche Lhangjol te kikah a kingailutna gui unity ahi polut ding ahi, chule ama hi mihon amu teng le kipah ding ahi, a symbol of happiness hi ding ahi ti chu asei ahi. Sopite ho, vannoi leiset hi nopsahna akhangin, chihna akhangin, themna akhangin. Achun kasei tan, tulai hi me, rani vel in haipi a, golvah khat um chu, ahom seh seh a chu lakh 5 val a decoration abol ahi. Chak chak a um a khat seh seh a aman ding chu loupi thei ding ahi. Loupi chan a chu kiha lungset ding ham, kilungset lou ding ham, chu aphanoi kati ahipoi. Pathen phattheibohna chu aloupi chan chun bol nante. Achesa kum ijat ham khat pa 1980 kahet khel lou. Prince Charles le Lady Diana hi ana kibol ahi, England lengte. Aloupi dan chu mihem million ijat ham khat in TV avet ahi. Akigop hon tuni chan gei YouTube a chun ve leu chun. Sakol kang palai a toh. Loupi dan chu jeng ahi. Ahinla lai chun ahung, hiche first love, hiche first kiss abol hon ahi. I love you ati hi, ipi ham sei thei lou hi khat Charles in asei chu. Hiche hi khonunga, ipi ham commentator hon tampi asei ahi. Chomkhat ahung kichen Prince William le Harry ahin chu hi akilungset dan hon jong asei. Ahung kikah jep, ahung kikah jep, ahung kikah jep in. England te Buckingham Palace kiti chu a gate pat jong chu sana tui a kiloi ahi, ahivangin Lady Diana hi amu pon ahi. Lady Diana hi a in cheng jou tapon, Akelkot u sat a lui a kihom jing jong chu. Lungthim no no tah in amin. Akilungset thei lhon tapon, Charles in. Malai peh a dongmanu chu anungvil kit in, kipah mai in amu tapon. Sana dangka, sum le sen, dimset in leng inpi a chun amu tapon. O, kei ipi vang jong kanei ham, ati. Ama hi India a hungin Taj Mahal ahung ve ahi. Aji toh kikhen lhon tan, achomlam tah a che, akikhen jou lhon in Taj Mahal hi ahung ve. Shah Jahan in angailut tah ajinu Mumtaz Memorial a Taj Mahal abol chu ave. Shah Jahan in hi lom a aloinu hi angailut, kei ati a ahi, ngailut kachan jou lou ta, ti hi Taj Mahal mai chun atouvin, thipbeh in minute 5 meditate abol in, akun in ahi. Hijeh chun akile kit in, aman jong akingaipi, alung pehpeh pa Bedi kiti millionaire khat toh Paris khopi a chun car in alhai lhon in, car accident in athi tan ahi. Athi in, aloupi lheh jengin, vannoi in, ahinla avui pan. Loupi tah a kivui sangin, loupi a thodoh a ding loupi joi, ana ti ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin, a happy and successful marriage ipi ding ham, be based on a genuine heart with a couple who married, ati ahi. Tuni hin, kanao nga boi hi lhadoh diu ahitai, leiset hinkho hi. Hindan kikhel ding hi, umdan kikhel ding ahitai. Ahinla, tunia kasei nom pen chu, aphung aphung a, akhai akhai a, anam anam a, a insung a insung a chondan inei soh kei uvin hiche jinei molsona ding hin, first adjustment, ani channa acceptance, athum channa understanding angai ahi. Hiche Princess le Lady Diana chu ki adjust thei lhon lou ahitan. Chule understanding jong chu anei thei lhon lou jeh chun cha nei lou vang chu kikhen kit ahi. Hijeh chun tunin, marriage is something, a junction of two roads. Lampi kisuhtona ni. Lamlhong ni kisuhtona. A junction hiche akijopna lai tah chu ahi, ati ahi. Hiche chu turning point ahi. Hiche lai mun chu aphat teng le, gari toh lhon ti hiche junction chu aphat teng a gear angai. A gear chu first gear, second gear, third gear, iti khai ding ham ti chu angai ahi, ati ahi. Hijeh chun sopite ho tunin, now, sap ho hin, deilai kingai lai a, hinkho man ho hin, let the romance should never die, ati. America ka golpa Pastor Alois kiti khat amin, ama California ka. Jingkah kahung kipat doh lhon le, ga che doh ding ko, "Hello, hi, honey. I love you," aga ti. Ding ka, kei chu, i nei culture ei, ei chu ka kihei man di, i nang ni ai. Ipi. Kum ijat kiche man ta nei, ya, ni chim mo, na dai ga ti ka lungthim a chu. Ai, chu khu, asuk tha di, je mo e. Ahung teng le, sap te asei uvin, golden words kiti hi thu aum, kichen molsona ding hi. "I love you." Ani channa, "I'm sorry." Ka themmo e, chule, "Thank you," kiti hi. Kichat lou bia hi man te ti bia. Eiho vang chu kisei kap chan lou. Numei khat koma kati, kei jong hi, mipi kidang pastor kahi tu, mi kahi jing vang, ka loinu eidat mo ti. Kachate jong khun, kachanu, khat pe le ka loinu, ka la sem ti. Kachanu neo, chanu neo, kei vang kaji nei lou pe. Iti, Iti kapan khat ve nasem ti kavet le, mi sem dinga, iti kahi ji. Kitho thei lou hi khat ahi um ahi na. Ahi ti ka chu. Numei khat koma ngaidam thum sanga chu chang tin nga kipo hen lang. Ko mul long kihut le, kila thei la. Thang ho kile sa na chu. Hijeh chun, I'm sorry ti hi. Ichate chu ngai suhkhel jong le. Boi, ken kasuhkhel tai. Naosen nu, naoneo nu, kabol khel ahitai. I'm sorry, kati ding pa chu. Hahsa kasa le. Ahivang chu Golden Foot kichen molso le ding a. Kanao, kaboi jong chu. Mihem isuhkhel neilou, umlou hi. Sapte banga chu kahin ngai e. Hoilai ham khat na, Mamu le akon jin na, ahung lhun teng, asot thim teng le kachu. Ahung lhun teng le. Ahilou le phone a, distance parents ati tabang kachu. Hoiya na um em o, kahin ngai e. Kati chun, aumna gam a chu. Alhittui kikhol lut ding dan e. Ipi nabol, tuchan gei, tha lou nei ham tai, mi ka agin mo keng pu jong chu. Ai, chu, chu, ipi ha, cancer, ka pu ta mo ke. Hiche chu sapten aman chu. Kahin ngai e, I love you ti pa hi. Hello, ti asei ding, chan le chu ti khat e, I'm sorry, kathim mo e. Nei ngai ta. Thank you. Mi ipi bol lou le kipah lou, kakipah e. Bol khat a chonpi lou, mu pe mu. Na dei na ka ti ai. Thana che ma te. Mi ngailut tah thil khat an lhen, an lhen a bol, ha dei be, kakipah e, nei chonpi. Kati di dan chu ahi na. Tuni pa te pu ta. Hiche khat romance pa chu, let the romance should never die, ati. Hiche chu, ipan jing thei teng le insung a hi kipana, chamna, lungmonna hi, ati hi. Hichun Pathen thu lamdoh le hi. Iga vet a hin, Rebecca ji, Isaac ji kipui dinga Rebecca umdan chu ivet a hin. Rebecca khu iti a lolhing ham iti a ahile. Asohpa hiche, Abraham sohpa, taona aman a, athusim chu hetsah u ahi. Ache a. Natui chu, naga nem phat kadon thei ding ham, chanu ati lai chu. Kei aloi chala ka adonsah. Sol lou, sol lou peh, atui khu chu la phamai thu peh, sangong sang ka som je ahi. Kum khat a katha le sangong sang ho adonsah ni. Tahsa e. Hichu hospitality. Kichen mo sa le Rebecca mo hi nei. Amelhoi che beauty contest a pass je ahi pon, ama hi. Achom phat che. Ahung phat che che hi nei ti chu kiche ten mo e. Hichun, Katao nga loi lang, ajineina alolhin na dingin, minu hi khat, minu hung phat hi angai e. Khut kilhan angai e, kam kilhan angai e, lungthim kilhan angai e, imajote a dinga, mi phung chan jouna ding, chule hinkho pha, hinkho dih, aman na ding hi, chu ngai le jeng e, tuni, Rebecca hi amelhoi cha lolhing ahipoi, asohpa chunga alunglhai behseh jeh ahi. Ahung phalna le akipah tah jeh a chu tunia hi lolhing ahi, ti hi isei nom u ahi. Chule, achaina hin, leiset hinkho hi, thilou, manglou, chule gentheilou, akiumpoi. Ijeh a nam leiset kingailu tah jong chu, chomlou kah a aji che masa. Atehpi, atehpu che masa ahi. Hiche hin teh le khang kilungsetna dinga phatseh a Ruth thusim isei ding u hi, ivet na ahile. Tuni hin, hiche Ruth hin, jinei molsona ding hin, amajonte, nasatah a, apachanna ding hin, kihanlhona sagi. Second step alan ahi ti chu imu uvin ahi. Hiche ho chu ipi ipi ham iti ahile. Naomi, aji jong athi tan, achate ni jong athi tan ahi. Ajipa jong thi, achate ni jong thi, meithai thum kisuto ahi. Lungngahna ding himhim umlou lai hin, amoute ni chu asol tan, boi, kiti le hon tan. Ken ji kanei kit na, kasunga hung peng ding, nangni ji thei la um tapon tin, nagenthei hon ding hahsa tante. Che hon tan ati chun. Amounu khat nu Orpah vang chun, kipah tah in aven achom in, chuche khu katup hi ta, dalha mang kei ta. Amavang, Ruth chun ipi asei ham, He nu, nang koma chelou kit dingin vang neisol tahih in. Nache chena kache ding ahi, ati ahi, number one na. Nache chena kache ding ahi, ti hi. Atepi hi. Adam sunga hoilai mun hijongle, nadam sunga kachanglha talou ding nahi, ati ahi. Ani chan lai hin najan gige na kajan gige ding ahi. Anom lai hihen lang, ahahsa lai hihen lang, thinglhang gam hihen lang, in pha hihen lang, in se hihen lang, kongse lai hijongle, najan gige na chu kajan gige ahi, he nu, ati ahi. Athum channa kihan lou ta, step ala chi kami, namite chu kamite ahi. Chule namdol a, kibah louna, themcha tah mai hi, ahivangin, koi chi koi nam hijong chun, naphung nachang khel hijong, nahi hina kahi ding ahitai, ti pa hi, nasatah in, kihan lou na ahi. Ali channa ahi, step li alahna chu ipi ham itile, na Pathen chu ka Pathen hiding ahi. Doi houva kona Pathen houbung hou hijong le, ipi hijongle nang kalha lou ding ahitai, ati ahi. A step nga channa alahna hi, nathi thina kathi ding ahi, ati ahi. Naomi, aji ngai tah thi ahitai, acha deilai tah kithi ahitai, amou khat jong kinungle tai. Hinkho kinepna ding hi umlou, hinkho kingaina ding hi umlou lai a, amou Ruth in, He nu, nathi thina kathi ding ahi, ati. Athisan kido tin tin. Isei a hi nu bin a min ahi sopite ho. Hiche nu kihan lou ahi. Atepi jong chu thina gopsa, tuina hin chap lou, ahung kichal kit bang hung kichal inte kati ahi sopite ho. Tunin hinkho hi seite. Agup channa hin, nakivui vuina kakivui ding ahi. Israel te, kivuina hi tia kho pen, hoilai muna um jongle chun, apu, apa teu kivuina chu, aho ba kivui, kivui vuina kakivui, ati. A seven channa hin, step sagi channa hin, thina tai louvin, khen hon ama ai la Pakai in, alo lo ei che, alo jeng e, ati. Kihan lona sagi chu ana pe ahi. Hijeh chun kidang tah in hiche Ruth na kon hin, khanggui thusim Obed a kon in Jesse, Pakai Jesu Christa khanggui hung pe ta nu chu ahung hi tan ahi ti chu mu ahi. Tuni hin nikhat tengle hinkho hi iti man diu ham kahe poi. Tuni hin hiche teh le khang kilungsetna dinga thupi chu kimang hinante. Ahinla tuni hin hitabang kihan lona sagi hi namajon te a, hi step nalah ahile, ijong la lolhing louva naum lou diu ahi, ti pa hi katilkhouna nom pen chu ahi, sopite ho. Bol dinga lom, custom dolna, bol ding ho jouse jong in bol chai tan. Thempu keima tunia kasei nom pen tah chu, Jesu na ding, tukum chu na. Nang, kasei nom chu khat min. Kanao Ngahboi, chanu Ngahboi. Tuisih, nu oi sunga lha 10, naosen na hung peng ahi. Nanu le napan, houin na thempu ang sunga, nana pui lhonin, nakikhen thei phat in tahsan gel chihna, baptisma thempu ang sunga khat in pui in. Tunin kum 29, ajo na date of birth dungjuiyin kum 39 chanu nahi jouvin. Tuni bou thenga lhah thei din, thempu keima anga namu ta. Kaga ngaito. Nakho kikhel ta ding ahi. Nahoubung kikhel ta ding ahi. Na in kikhel ta ding ahi. Nanu napa, na u nanao kikhel ta ding ahi. Mol le lhang kikhel ding, huiche kikhel ding. Thucham hung kikhel ta ding, hindan kikhel ta ding. na phung na chang kikhel ding ahi. You have to go to another world, new scenery, a new moment of life, a different language, a different culture, a different lifestyle, a new father, a new mother, a new sister, a new vocabulary, daughter-in-law, father-in-law, sister-in-law. Marriage bring a wonderful, absolute change, entirely change. Tuin kasei nom chu, thuchang kikhel ding ahitai, sapten mother-in-law ati ahi. Mo dungjuiya kanu ati ahi. Kei vang tunin kanao ma bai te kavailhahna mother-in-law, ngailutna nanu hi e. Hijeh chun info nei ma. Tunia monu jing teng le ji nahung hi ahi. Nachena ding lampi, na footpath chu Rebecca Isaac toh akimuto a, amai ana pu a, jana ana pe a, Sarah banga inneipu ja themtah, chule Ruth banga tehpi ja themtah, mou lolhing, minu lolhing hi, tuni Pakai nacha keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kavailhah a kalhadoh ahitai. Bible chang khat isim ding, kati. Chujongle, amaho Rebecca chu phatthei aboh in, ajah, kanaonu, mihem asang asang soh hingnu pangin lang, nachilhah ten jong amelmate kelkot bulpi hin tou pauve, ati ve. Pathen in athuthem isimdohna chanu naonu a ding phatthei boh peh tahen. Mipi bonchan ding utin, kalung chen ta le nang. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen. Nangma ginna nachana bou, O Pakai, numei hi phacham thim ding ahi ti hen. Nangma ginna, nangma jana, nangma toh kikhen pen ahi po man thei na ding. Tunin, Lhagao Theng in nangma umpi in, kati ta, kata te he. Lungset tah in Pakai avaikun, avaikun pin nang, nangma kilhonpi in nang. O, tuni, mou lolhing, jinu lolhing, chule tehpi lolhing ahung hi kit ta. Nikhat teng le, Pakai nangma anga chola kasah nau ni ko hung kai kati ta. Tuni, anun sawai a maicham asem. U le nao ngailut chengsen dang a maicham kasem u. Nangman lan lang, chanu a dinga phatthei channa maicham. Lolhinna maicham, akalsonna Pakai nangma umpina maicham. Nakoma gimnamtui bangin eisatpiu chanu dingin phatthei neibohpi tau kati na, kahi le he. Loupina nangma hung chang o, neina phatthei na thah kihoipi diuva, kathum phatthei boh diuvin. Angailutna thisan a ichun Pakai, Nazareth Jesu Christa mina kaboncha diuva kathum u ahi. Amen. Mipi bonchan. Keima phat chan tin tin, hiche ama recommendation hi gamkon te langa houbung lamkai pan hung nan tin, hiche keima phat chan tin. Puipi a gamkai Pastor pa kona kimtheng loupi tah i hung che lhah u kilhon in, Thangthangjol Baptist Youth Fellowship ho a konin Pathen vahchoina la na ngai ta le kipa um. Pathen vahchoina la ngeitah in sauvin. A u nu ahilou le, u nu lhahna, pagoma vahchoina la in sah nau chunga Pa Pathen in phattheiboh hen lang. Aban che lhau hitin, houlimna hung kipan ding ahi, houlim phatna hi, insung mite phat hung hintin, amaho phat la dingin kahin kou e. Pathen in phattheiboh hen, hitabang phat na ding thei a eikoi hin, ipa Pathen thangvahna kahin pe e. Keiho jong imacha bol thei, imacha kanei pouvin hijongle, insung kan thei sanga kasom hijongle, khosung mite le haosapu jal le pastor pa jal a kimu, seilha thei le thu ngeitah tah neiseipeh na chung uva kipa thu kahin pu kit in ahi. Tun insung mite imacha bolpeh thei nei hijongle, pastor pa ahin, haosapu ahin, imacha hi hijongle, kon lhah neo tah tah kahin seipeh nom diu va phat kahin hin. Pastor pa, Hapoi pute, aum a le. Abana dingin Khotol Haosapu Pu Letkhao Kipgen ama phat kahin pe e. Masapen in hitabang phat pha eipeuva, Pathen kathangvah in, anina in tunia kin thempu a eipanpi pau, Pastor pu chunga kipa thu kaga sei. Kaga houlim got hi, houin sung ahi jeh in kakiphalam sese uvin. Houin kisa hen la, nop nop kisei hen la katha nom in. Houin sung ahi jeh in kaha sei nom hih jeh in. Tuna kaga houlim masangin, aloipa Mangminlin, Khungai. Hung lou na. Hung lou lai na. Oh. Ama kimu nom lheh jengin. Ahi chu apa jong pelou ta, pastor pa jong pelou ta. Ama hi akhut jong kisuh nam, akem jong kisuh nam na. Ahilou le hatu bang khat ham. Hetlou um lheh jengin. Ahung tahlou jongle, hatu jong sa balai jongle, aloi ding mun le jongle pha ahi jengin. Tabang ham chu akihet nai, kihet nom ji ahi. Ai, ti ol het ji ahi mai tai. Ngahboi hi, hilai a kichen, ahung chen jing uva hin, ama hi atamjo, phat tamjo hi Delhi a kimangcha ahi. Kakimuto behseh hi, be jeng uvin. 2019 kumin corona in ahin deldoh in. Delhi a konin. Kakimuto uvin 19 kumin. Ahile. Alaiya ama atoh thei jong chu um kit louvin Lamka langa aum kit in. Ahile tu chunga hin. Iga kimuto kit uva le, ahile doh kit jengin ahile. Langkhat a seile, kipa um lheh jengin. Langkhat a sei jong lhomtho um lheh jengin. Kimuto man hi lheh jengin ahile. Lhomtho um lheh jengin. Ahile ipi chu tahen lang jongle. Ngaboi chan thula kipana pentah hi kaga seinom ahi. Ahikote hi tuni a hi kihoulimsah hen lang le. Gachang kisung lhah vahsah jeng ding ahi. Amavang imacha asei lou jeh hin kei jong hin kasei ding ho jouse jong abei gam jeng e. Ahijongle, achunga kipa thu kaga seinom chu ipi ham tile, nungah hinkho kum sot tah aman a, ji ahin nei a, dan thenga aga ji nei thei pa hi, hiche kakipapi pen tah ahi. Kei dinga kachanu jong ahi, katunu jong ahi. Hilai khosunga hin, nulam hi katam thim uvin, kanulam te lah a alen pen nu chanu ahi. Icha jong ahin, itunu jong ahin. Dan thenga aga ji neina a, kaga houlim thei jong kakipah lheh jenge. Mihem tamtah ji nei tan khosunga. Gollhang tamtah ji nei in, nungah tamtah jong aji nei in, hitabanga dan thenga, lhahdohna kin a, kaga houlim ni hi Ngahboi chung hi hin. Kakipah lheh jengin, ama jong Pathen in phatthei boh intin. Alhunna jong vangphatna tamtah kipoh jeng hen, ti kaga seinom ahi. Ahinla, tuni hin, a inkote ho hin, thil le lo tampi tah vang a kenpi nom lheh jeng uvin. Keiho hin kalah dau ahi. Nang le inchen manin, nachanu, nangailut jeh in thil tamtah nakenpi thei lou ding ahi. Injole, mi genthei ho hin, golha hin, kibol hen lang le ima. Chate ho, imacha hin kenpi thei hile, ichate u chu lasi diu ahin. Tuni imacha nakenpi lou ding kati diu ahi, eiho hin. Hin, mo lam te in jong. Chanu khat khat a, imacha hin kenpi hih beh jenge ti hi nasei thei lou diu ahi. Mona nasah lou hil beh diu ahi. Ti kaga sei masa ahi. Ahivangin la, nute ho, ahilou a, anite ho, ani dol, teng le, anu lamte loi, kiti ho hin, vang hin, kavetna kahile, thilpeh hi apija, apija jeng uve. Numei ho hi, aphasum ji lheh jeng uve. Numei, numei kiti vanga hi thil iga pe ding teng le pasal in koima kipe ji lou hel ve. Numei ho cha hin mi hi ajite jong, jung ho, ajung ding ho le hanga. A-ong la, khatecha ga huh thei diu hi. Tunia thilpeh ho a thil, Ngahboi dinga thil hin choi ho kavetna kahile. Anite dol, ahilou ahile, anu lamte dol, asopi dol, numei ho cha cha hin. Kipa thilpeh ho ape ahile. Tuni hi nute ho, numei ho chunga kipa thu kaga sei kit ahi. Pate ho vang ima kipe jou ji hih beh jenge. Jongle, lai khosunga dinga, ama jong golha bol masapen tah ahi jeh hin kipa um kasa lheh jeng uvin, keihon jong. Thil neocha hihen lang jongle, vel khat kaga pe nom uvin. Semangpa um ahi. Semangpa jong kanu lampa mama ahin. Tunia kineipa jong kanu lampa mama ahin. umlouna, haosa member ho khat le umlou hai. Umlou a le ka vepa in, vel khat hung pe le phan te. Ti chu ta ni. Hiche vel ka ga thim lo nau hi, nga ko hi, vel ta bang ana ta lou ko e. Hitabang meisa um jong le na thoh jou ding tina ahi vel hi ka pe ni hi ve. Vel ta bang ana ta ding, hitabang thu hahsa ipi um jong le. Mei na tho ai mei kineo jong le, ko sa lou bang ahi. Nang lo ta na pa ni tina ka ni ve. Ka kipah e chan ta te. Khonei haosa, pu le khao houlimna phat ahin chai pe kilhon in. Ipi ham he lo, ipi phat ham? Ipi. Oh. Ka nang ma ya na. Ka nok nok ka sei din. Ana no no na to de wa na ta da na mo. Haosapa jana ka pe ja cha ja ba ka din de da. Haosapa jana ka pe ka sei de yo sia sei ki. Ai pe la le la ka sei de. Atahbeh in aman, khoi sunga hitabang nungah gollhang, Pathen min pana sah le lhanga u le nao hitabanga program sem khom a um khapoi, ati chu. Adih chet na hi. Hilai kho ti talouvin, keiho insunga ka pute, ka pateu, ka uteu, ka naoteu ho. Hita Pathen min pana keng nei, ji nei, iti ding ham, iti hi aum lou ding. Tu chunga nga boi, hoitah a ka gel a ahile, Pathen in ahoupi, amanchah dinga ka tahsan le ka kidem le. Mun khat a um jong kihilou. Assam langa um loi, Burma langa um loi, Jiribam langa um loi. Ahita chu, anite hi 10 ka ti loi chu. Ama behseh louva, anite hi 10 ka ti loi. 10 chu hita chu ka kithe cheh le. Tuna jong amaho jong kei he be lou, kei jong ama he be lou. Ahivanga hiche kivop khomna ahiloule hiche ahung sohdoh theina ahung kipatna hi ontah ka gel a ahi. Nga boi hi Pathen in tahsa jong lhagao a jong insung kingailutna khaovi jamkhom dinga Pathen in jong amanchah hinte ti hi jat jat in ka geldoh e. Hijeh chun anite ho hin mun chom chom a ahiuvin, bolpeh thei nei pouvin, ipi hijongle achunga ikhut ngap uva phatthei ibolna tobang uvin, themkhat khat in kinunah utin, i private na bol thei bol bol, ahung thei lou um, ahung thei lou um, ta jong Burma langa ho hung thei lou. Hijeh chun thilgot neocha khat nei uvin. Hijeh chun anite ho chu kan simlhah ding ahi. Amaho anite chu khang khat na khin, amaho khang anu lam ho chu atum ahi. Cha hi, kei hi anite lah a alen pen kahi. Kamin jong hi kaloipan Ningkho, Ningkho ati le, kapenna gam chu Jiribam lang ahi. Ningkho lang ahi. Kahung jin nei jouva kilhah chun Ukhrul gam a kum 20 kam. Kamin jong hi Ningkho a eina kou jeh chun tua hi Ningkho lam nati uva ahile Lamka langa hi mi ehelou dimset kit. Ningkho kiti ahile noi langa ho ahelou dimset. Kadinmun chu hiche ahi. Hijeh chun amasapen, atahpen kahi jeh a, kamin jong amasapen a kahin jih ahin. Kamin hi Ningkholam Touthang kahi kha chu. Ahile, anina ahi, Nema Gangte. Amo, ama alen a deu hilouvin, kan bol jite o. Ningkholam Touthang, Nema Gangte, Khainei Singson, Nengneihin Kipgen, Kimcha Kipgen, Lamcha Haokip, Ello Haokip, Thethem Haokip, Tincha Haokip, Kimboi Kipgen. Amaho hi kaha kelsang hi. Touthang Gangte Sinsun. Hilai hin Gangte hon vang anei jep le, ni alhing tai, tunia pu. Touthang ka kipe thei mo mo le, ka kipe. Apa pa chu kite leu ta, Touthang kite leu. Acha Sinsun jong ka kipe. Ahivanga chu keiho khang kipe hijongle, Ngaboi te ho vetsah chu um sao sao na chu Sinsun. Hiva Haokip le Kipgen kiti ho hi, lhaset a nong sang hi ve na, na insung mama nam jeh uva na minu ka jaosah lou hi o. Hicha hin kei kana jong ong in ka mit toh acha hin. Tuna jong hi, ka ngaito ahile, tuni kimuto na hi, ahivang ka sei bang chun. Ima jouse kol le phah a kima hitabang Pathen phattheibohna, inao khat, sopi khat, program hin nei a. Pathen in eikaikhom, eihuikhom, ti langa hung ka gel a ahile, Pathen jong lunghang ding tabang khop a hung ka gel a. Tuna chu man mo ta jong. Keiho jong tuna hi kapui ding u, jinga kavop ding u, ka khosung uva, ka inkote Kipgen ho, tubul a eimat u, ka kihop mo lut lut uva chu, cha insung mite hon, pute le hon neihetthem diuva chu, ka changseh a hi achopna lhai kan thu ahi. Ka chapa le ka bungnu chu janlhah che tauve, janlhah man akum u. Tuna hin pui ding u. Ka pu uva Pastor Lalneo chu ahi, Thangneo chu ahi. Hiche kin ho kitoh jah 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 chu kei hi. Akum lou pen, akhoja lou pen chu mol mo mo a, naote ho. Sa le thanga, kahung dinna jong hi, asap lang a, hoi lang lang a ho. Eimu nom jouse, eimu na din ka cha. Kahung dinna ja. Hichu hin tin chule. Hicha a, anite ho, mi 10 hin, ahivang sei bang uva chu, thil neocha khat kabol ahi. Nga bol hin. Hiche hi, nanite ho kiloikhom ho na. Hiche a receipt hi nakivet na. Hiche hi, a company a ipi tham, a office a ipi tham a. Nana kilah ni. Phone le le ha hi la na. Hiche bana. Nang na ko ka. Ama palai le na tin cha. Kipgen ama. Achunga kakhut kangap a, taona kamanpeh a, phatthei kaboh peh toh kibang dinga hiche hi kahin thot hin hin le. Amen. Ama, dam lou khut ana. Ban le, leo le kai thei. Hi ahi, keiho ma, group khat chu ni ta na. Hi hi ma. Nani len pen ahi a, alen pen. Het ding le ding a. Tua anu lama, ani te a, ani te sese, amu sese, chu kin te bu na la pa. Ijat mo tu ben. Ni 10 la a. Phat ni, ni lung ke da di la ang nung ta man ka nung ni. Ta ni, a thei ei thei da nung ki sen nung nung. Gangte khat, i ki be ke, ti chu to. Tu chan a ka chang se a, tu chan a ka um a. Tu nung tu ma le nau te ho. Kei to. Kha le khom ding, hung chu bo bo nung a ho na. Tu chan le kha thil lo ta ma ta. Ta sa thil lo ta ma ta. Ta chu. Kei jong tu chan a ka tu na kei ta koima nei tham thei ta. Ka che che na ta hi kibol. A chu, kipian cha no ho, kipian, kisu kin hi ta ba. Gam le tai lo diu chu. Amen. Baite, Mal, Lusei, Gangte, Vaiphei, jong loi hang sin sin ho jong che ho hin lai. Phung tina hi lut teng le, Manipur hi lo lo lo. Ti chu na te ho, ti nei nai lo ho, kan tilkhou na he. Au ki ka ki bian ne nong hal po po le. Phung tin ni jat tu. Cha ko na che sa ni te ho. Sei ba lam ne ke ngai lam te ke ba. Nileng nu phang ka ti kha nang va nu le. Kei chun ka het thei lou a ka ga to eng hian ka di. A chop la le kot chalang jam na ding ko. Kipa le jing in ni te wa ko na. Kipa thilpeh hian nang tilkhouna jong ka phat nang nong le. Aban program dungjui na che kit u hitin. Tuin gollhang Seineo le nungah Thangnun Pathen vahchoina la khat hung san tin. Amaho ahin sah chai chai uva ahile, Tuipang lamkai houbung ho phat hung hi ding ahi. Kahin la sah hon ding ahile, Kuha ho, Pu Ngapoi dinga, apen pen tah nau, Kuha ho sem ahi. Pu Nga jong tuni nikho a, hinkho khat na dinga khang kikhelna khat ahi tah jeh a chu, Kuha ho in jong, bolpeh thei idang jong kanei jou pon, Pathen in eipeh, ka talent, la khat kahin sem in, hiche hi, tuni kin nikho a hi kasah doh hon thei ahin ti, ama jong, tuni houbung sung le khosung jemhoi thei dinga hitobang kin loupi tah hin, bolna chunga kipana jal a tin sah doh hon thei tin. Kang kikhel in ni jong chan in, nang jong pheiphung son ding nahi tai. I chung hung pha bang chan hung bangin. Christian insung nom semdoh ding, umi ngai chengin kahin lhauve. Pathen hatna sungin, minu lolhing hung hi. Nasing sung mite ding, ngailut pom tho changin. Insung nom semdoh dingin, ngailutnan kivon in. Insung nom semdoh dingin, ngailutnan kivon in. Nasana khang kahin lhauve, nunglam ngai kit lou jel in o. Ngailut le thohhatnan pangin, chung Pathen in naumpi jing hen. Pathen hatna sungin, minu lolhing hung hi. Nasing sung mite ding, ngailut pom tho changin. Insung nom semdoh dingin, ngailutnan kivon in. Insung nom semdoh dingin, ngailutnan kivon in. Kakipah e. Tui paya gamkai houbung kiloikhom ho phat. Chuban joma jong tui paya gamkai ju ho phat hung hi paipai le. Phat masapen tein, hitabang chanpha eichan a skin le, tunia tui paya gamkai houbung kiloikhomna sunga kei lamkai mong chu kahipon, hijongle loite lamkai ka hon. Hijongle hiche lai phat na hi hung ding eiti uva ahile kathuphat nom pon, loite khel a chu kahung tin ahin. Tunia hiche lai khosung veng sung chuteng le, houbung sung kipana bou hilouvin, Tuipayang gamkai houbung som kiloikhomna sunga tunia hitabanga ichanu uvin, golhah Pathen loupina ho phongdoh thei a i um hi kangaito ahile, hiche lai houbung mi, khosung mi, chuteng le hilai gamkai, Tuipayang gamkai sunga houbung ho jouse jong kavangphat nau ding tah khat in kagel in. Hijeh chun phat masapen a hitabanga, eipuikhom uva, chanu chunga kipa thu seijou lou Pakai Jesu Christa minin kaseidoh nom in ahi. Thakhat kaga seinom khat chu, Ngahboi chu Kipgen ahin, alutna ding chu Gangte ahin, tua chu kahin he in, Ngahboi chu, toh tabanga ga seinom chu, thutah vang ahipon, dialogue hoitah a nang jong themsa ding ding kaginchat in, kipa thu kaga sei kit in, dialogue phatah a nang jong, phat masapen a hi, gal jou ding e, tia pan nalah ding ahile, dialogue hoitah a training nabol kasah lai hi, ti pa chu, toh tabanga kaga sei hi, hia hi, amaho najotna dingte hi Amaho hi dialogue them u ahi. Hijeh chun nang jong dialogue na them lou le, na din jou lou ding. Huipi hung lhun teng na kitah ding ahi. Hijeh chun kitah lou le, tia chu dialogue tah na bol nai ti chu. Toh tabang a kaga sei ahin, kipa um kasei in, tunin houbung khosung na soihoina bana, eiho Tuipuiang gamkai houbung kiloikhomna na soihoi in, chubana eisem uva chuteng le eiho jouse a dinga, ihuhhingpu ilengpau Jesu Christa na soihoi in, hijeh hin Pathen in na keng neina a phattheina boh intin, damtheina hinkho sotna na pen tin, Tuipuiang gamkai kho 10, houbung 10 kei in, hiche a hi nangma ngailutna jal a houbung hon jong sum le pai phat khat kan tokhom uva, tunia hi kan pe diu ahin, hijeh chun nangin jong houbung kiloikhomna, houbung 10 in jong kei hi hitabanga tan thenga kaji neina hi eikipapi uve, chuteng le eingailu uve, chuteng le phatthei eiboh uve, kadamthei kaphattheina dingin sum le pai tomcha hijongle eipe uve ti pa hi nangin jong nagel a hiche kipah tah a hin lahpeh diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Tuipuiang gamkai jut ho chu nakigo tapouvin, hijongle aban nache jong u hitin, amun houbung ho pha che lhau hite. Tunia laina lungthei tah a Pa Pathen kahin thangvah in. Ateng jong le tunia hitabang phat man kilem tah, phat hai tah hin sem le hin go to a, nga boi sunga jong kipa thu kahin sei tin kahi. Hitabang hi lai khosung le veng sung le houbung sunga hi nung khalou hin, tuchung hi amasapen ahi in. Chulai gel a le kipa jong umin, langkhat a jong thanop jong umin, ahinla khosunga kona mi khat potdoh ding hita, mi khat gel a le thomhao umin, aboi hi khosung mite le houbung sunga dinga manthei tah jong hin, ngailut umtah, lungthou umtah chu hin. Henlang jongle tua hi keng nei thei dinga um ho hi gah gel a le Pathen mi lungsetna le Pathen mi ngailutna chan jal ahi ti hi cheuvin, amasapen pen in Pathen min iga thangvah kit uvin ahi. Tuin keiho houbung hon jong, nga boi keng nei ding ahin, thilpeh kanei nom in, thil dang ho hi kagel uva ahile hin, peh ding tamtah umin ahinla thil dang ho hi mang thei thil khat ahi jeh hin, hiche bel hi kapeh nom uvin. Houbung min in, hiche bel hi ipi dinga kahin peh nom u ham tile hiche hi asunga sa le nga, aluchi le malcha kichoh hel ji ahi. Ahi chu tuitah kinei ahi. Hiche banga chu ama gatunna a potho tah le, atenga hile mi vet thei, mi vetton thei le, mi lungset hithei ding le, atenga hile, hilai sunga thil kichoh khom ji banga chu, houbung sung jong kibol khom kit theina hina dinga, anung le ama jong kingailutna hithei dinga chu, hiche vetsahna chu hiche bel hi kahin peh nom ahi. Isan, tabang phat pha, alopi, baba, thangvahna kahin pe. Tuni nikho in kipah lheh jengin, hiche khopi sunga hin Golvah Gollhang kiti hi, Golvah ni ana min, Gollhang ni, Golvah le sei ni ahin. Kipa thilpeh ana jang ahin, nungah ho langa hin koimacha hi Gollhang ana bol pon, ngah boi hi mi vangpha ahi. Amasapen pen a, nute phattheibohna, ngah boi chunga chang masapen ahi ti jong chu kaga sei nom in. Hijeh chun, nu thu pa thu ngaina ban le Pathen ajan ajan in tuni tabang chan loupi tah achang thei jin. Hijeh chun Pherzawl khopi sunga nute in, society kiloikhom ho in kipana jal in ngah boi thil neocha hijongle kapeh nom uve. Houbung hon bel apeh uvin, bel chu agih behseh in. Kangaito le Churachandpur lang agamlat behseh jeh chun, ken ajan kaicha kahin gon uve. Hia chu, nu thu pa thu nangaija, Pathen lungngaina hinkho naman jeh a chu, nuten kakipana jal uva thilpeh neocha kahin pe ding ahi. Kipah tah in um isah in. Aneo pen, society la aneo pen, lai aneo pen ya chu. Amasapen a dingdoh ding kati e. Houbung langa hin, chule women's langa hin. Amani ahin sei tan. Chule youth langa hi kivah ni. Youth langa hi kakhel a hi kei jong kahung hin ahin. Youth secretary kahina a. Chule hitabang kin loupi tah eiho sunga hi nungah kilha ti hi um behseh lou hi, kahet khel lou ahile kama uva hi amasapen hung hin tin, amasapen pen in Pathen kathangvah in, chule ama jong Pathen in phattheiboh in tin, hitabang kin loupi, mihem khat hina a, hitabang kichenna kin ho hi, mi jousen itup ahi, ahivanga koi mi jouse chang thei lou ahi, hitabang nachan ho hi, Pathen nathangvah a, chule Pathen jong ithangvah diu ti chu kahin seidoh nom in tin, keiho ikiloikhomna sung u hi khosung jong kho neocha ahin, chule society jong neocha ahin, thilpeh hi lentah tah bol ding kiti le akijou ji poi. Hijeh chun society in ikiloikhomnau BYF in ijo kham thei pen u tia, hiche memento hi kahin seppeh u ahin, amang thei lou ding, kingailutnau aman thei lou banga, chule kalungsetnau, kangailutnau, kahomthonau aman thei lou banga hi, tia hiche vetsah chetna, vetchetna a chu, hiche memento hi kahin sep u ahin. Chule memento hi neocha khat hijongle, Pathen in, vangam nikho le Pathen in kipa thilpeh a, sana dangka, tua leiset a idei bangin kimu jou hijongle Pathen, vangam nikho tengle Pathen in chan lentah napeh ding ahi ti toh vetchetna chu, hiche khanglai te kahin sep u ahin, kahin pe diu ahin, hijeh chun, kau ngah boi, chairman pa umlou hai mo. Kau ngah boi chung lou in tin, kei toh kikhosah tang kati. Memento hi kahin pe masang in simple khat jong nei kati. Athucheng hi mi ni hoitah kajih hon ahin, giltah kajih hon ahin. Chule aneo vanga hi, Meitei te thusei le, ꯄꯤꯛꯂꯁꯨ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯅꯤ tiu ahi. Ahoi penpen kahin sim ahitai. Hiche asempa chun screwdriver a suh to ya katho e, keh thei lou e. Hiche banga chu, khuchan kisi hen lang alim jongle, ipi jongle jouse, Meitei te thusei le, okay tare. Kati sim nang kati. L. Thangjom Baptist Youth Fellowship, TBI, Kangpokpi District, Manipur, 795122. Kipa thilpeh, Lanu Ngahboi, at the rate of Gracie Kipgen. Houdan thenga kimneina nahin neina chunga natoigol chengin ngailutna sangpen in kahin lhauve. Namajotna tonglam a hamjang phan lang Christian insung nom semdoh dingin chung Pathen in navangboh tahen. Date 28 March 2023. Ahin pia L. Thangjol Baptist Youth Fellowship. Chu ahi e. Hijeh chun keiho kipa thilpeh kahin pe nau hin tin kasei khel, kasei val u, bol khel le Pathen min in kingaidam u te kakipah e. Hello. Nu Niam nu a konin, chanu ngailutna jal in, vahchoi la a, lhahna ngeitah in sahpeh uvin. Aban na che kit u hitin, Kamkon te sopite ho in phat ahin thum u toh kilhon in, amaho phat khat na pe u hitin, chujou teng le amaho phat akisai teng le, ajo a chanu Niam nu ahin, Kamkon te ho phat akisai teng le nungah Niam nu in vahchoina la khat ana sa dingin jong kahin hetsah masa in ahi. Tun Kamkon te ho phat kahin pe ahi. Amasapen in tunia kachelai a Lhangjol khosung haosa upa ho le tuna kin thempu le kamounu kati tante, Laboi sung mite jouse masapen jana salam kahin bol ahi. Gangte pon sei le, nahet kim jou lou ding jeh a chu, kana ko kipa a kan sei ding, them jou cheh lou ding ahi. Ajou a, haosapun, ima pating pau chu, ahung tah le, hung ding hen ti pen chu, phai a, phai pha lai tah hin, tuhin hung lhung tan, masapen ma chu ding le phat te. Mapnunlen, Mapnunlen. Tunin thu tampi sei kanom in hinla. Keiho thu tampi seina mun ahilou jeh in, chomcha khat bou kahin sei ding ahin, a history hi bul a pan pan pong katin, cha ko ma ki pan chun pan katin. Cha um ding hin, eisol in, mi min hin. Tua thima chu, ani kipui jeng katem kati le. Chuti chi jui lou. Ngapui kiti chu Pathen kicham in, hou dan thenga, ani ahi. Chi chu chu, ken jong kaja ngai e, tia chu, hou dan thenga, na kihou hi, tuni hi, tuni tah hin, avel avel, Ngapui chunga, Pathen min kipa kasei kit e. Hitabang Pathen kicha mi mo kanei khu hi, kanei diu hi, kakipah lheh jeng. Anute pate insung lhacha ho, tu le phe ho jong, phatechan, kakihounau ho jong, chetin, ache hai, chu jouse chu Pathen min bou jong hin tin, January a kipan kahin, January, February, chu imacha seilou, ki off in. Ahile March, ahung March hung hile, a date fix toh, tuni hi, hung pai jeng un. Shortcut, abang thim in, hijongle, kipa semsem, ahung sotpi kiti lou hi, i gampui jeng jong toh. Toh ding kom, ana ho sun Gangte ani het jeng u hia. Gangte ho jong, Gangte lah hin jong phung chom chom ka um uvin. Keiho hi Munthang te kahi. Gangte ho chun Munthang te hi ma Pathen a pha ve, ei kiti te keu chu. Ei chu ti he te te. Jesu, Ngapui jong, ahung chet na diu, mi vangphai te diu chu. Gangte ho chun Munthang te ma Pathen a pha ve, ei ti chu. Ajou a, haosapun asei chu, kakipah lheh jeng. Tuni nikho a, kipe ding, ipi ding um jongle, akikham e, agamkai kikham e ti chu. Kakipah lheh jeng. Mun chom chom a jong kikham ding pha kasa in, ken jong kana chepi tan. Chi, eiho custom, culture jong hilou. I kimopui nikho le, ipi pi ham almirah ham, man tamtah tah a la kalang man i kipeu hi. I custom, i culture jang lou hin, i kiang ma, kol le mi hi ho a, i la thu hi tin, i chu ka thase beh un, kipa behseh in, pu chu ma chu ma va ho thil jal na beh kipa thu ta sei kit hen la. Sei ding tam um jongle, ka sei ma bang chun, tam sei lou ding ahi, kichenna hi jingkah le chengkon pang, Seventh Headquarter Church a, Evangelical Seventh Headquarter Church a, pung 8 le um ding ahin, chea chun, ahung thei chin hung jao ding ahi. Ngailut tah in kon chen kit in ahi. Chutoh nungjui ding hi, gari khat extra kan pui uvin, atam thei chin jui la sun tin kan chen kit ne. Tua hi, ajou a, bang ding ding te hung, hung vai kei ni chu. Hau, ila ko chun chu, pon ma nau, phai la, asam ke se ja hung vai kei kha vin, me thiam tiu. Gen kit ne, kan ti se ko se pui kai, hun pa kipah e. Nungah neonu chunga kipa thu sangtah in mipi thalheng in kahin phongin, aban nache lha kit u hitin. Sanu Ngahboi a dinga apute phat chu ana um thei behseh tapon. Hichun, apu pa in phat kathei tahih jongle, Ngahboi chanu a, chanu Ngahboi a dinga anute in phat khat ahin thum uvin, anute ho chu phat kahin pe ahi. Tua ani ahung houpi u tabang te, ma te tabang chet kahi. Ipi le, ipa ni ahin, nang kana gel lai. Asen ko ni ma su. Asen a ti a. Savai a ni kipom a tuni insung da ha, in da gel a, nute a ding hahsa chu sa mama ji. Ahivang chun, tua kei kahung dingdoh hi kop le kai katho e. Apute ho phat na chu, apute ho hi khatcha hung dingdoh lou phat in kei kalung ahang kit tai. Ipi le tuni hi amaho kigel a hi numei hila. Numei hi keiho a bol hilou. Pasal ho chung teng le kiding tahtah kikhat ding ham. Ti chu kagel le kathum tom teng le. Ajo haosa pu sei bang chun numei ho an ba sa na ban chun numei ho sei sei chun. Sa kiti chu anu a kona peng mo ko nu loi che ma sei le ni anu te ki ma. Apute ho dingdoh hi numei ho ko tu chu thei ka ko second khat sunga hung keu tu. Tuni chun, apute jong Ngahboi, kisong le len apute tama tama e. Tuni a khatcha dingdoh lou ma tama tama e. Ajo a houlim dinga program a hung song pa jong chu. Ama hi duty nei hin ding ahung thei hin. Adang dang na pu ba mun lung hon a, eiho gam a um lou hi. Na lungneo lou ding hi, Ngahboi na lung te. Ngahboi jong numei secha vangin, apute, anute, anu sop lou katam. Ajo ani in, anite som kahi, anute som thum kavang te. Numei in, ata ata kasei. Som thum kavang. Ahivang a tua, keiho kho a um kham kham, jet le le a um ho hi, hung kihou tung le le a. Churachandpur langa kho thum. Nagaland a um. Ya, hi mun tina kakithethang le kakichom pon thei tapouvin. Aphat le ni koma hin nangho. In ni hi, ni kino behseh ti, keiho, tu ne sa man hi. Jadi kajah u. Tuni kakihou te kin ti. Ti hi imacha kabol ti thei tapouvin. Ngahboi ahin, ama jong te ahin. Tunin thil tampi pe u ding, ngailutna pe u le. Hinkho ham koiman them u la kan na u. Hijeh a chu. Thil ti ho jouse sanga phalou, Pastor pan jong eiseipeh tauvin, ngailutna hin koiman kong la, gam nem tah, keh den dinga na vaigon lou jeh a chu nanute ho jong. Nasunga hin phatthei kaboh nom u, chuteng le lhahna neocha hilou. Nu noi tu ja hin nahi tin kihou jong, kago jong nai tu nahi kikhen kit ta tin. Nanute ho jong. Kachang seva chu imang kabolpeh nom ahi nai vang chu. Kasei bang chu jouse hi. Akinoh lha a kom jeh chun kabol nang le. Ipi le nang phan te nati phat, nadei phat. Nami thusei le, ipi behseh na, natan te. Nu chu gam pon te ding a tom pen tai. Kipa umin, i phat program, i phat tep dungjui uva hi pung khat makhai ahi. Chi masanga i ga kisai thei jong le, phat man dan chi thei u ti na hung hi jeng in tin. Tuin achanu Ngahboi ama phat kahin pe in chu jou teng le. Ngahboi phat akichai teng le, bepa phat hung hi le tai. Amasapen in, tunia hitobang chan loupi eichansah le phat eimusah a, tahsa le lhagao a damna eipea Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chuteng le tuni nikho a Insunga boina hahsatna tampi toh ding tham ding tamtah hin dalha a, gamla tahtah a, gari keng lam hen lang, gari lam hen lang keng lam hijongle, hung kalsong a insung mi ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin sei ahi. I lungthim u, Pathen mina i kivop khom jing na ding uvin, houbung mi, tengle, ka khangdong chankhompi ho, tengle nute ho hi, tengle missionary ho hi, thilpeh neocha kahin peh nom in, chuchu kahin kou dungjuiya, neihin dinpeh uva, neilahpeh diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Tua in dindohpeh dingin houbung ho chairman pa kakou e. Abana dinpeh diuvin nute ho kahin kou kit e. Tun abanin mission ho kahin kou kit e. Tun chute eihin dinpeh u. Tun abanin gollhang seineo khatvei eihin dinpeh le chun kipa thilpeh kahin peh nom in seineo, gollhang seineo. Lhomcha cha hijongle Pakai mina kipah tah a neisanpeh diuvin kahin temin, thil tampi lentah tah kapeh nom in, kagenthei jeh in kajou pon hijongle, lentah tah, sangtah tah neisanpeh diuvin kahin tauve. Sana na don. Abanin, phalnu kahin kouve. Tam hih jongle kipah tah a neisanpeh diuvin. Abanin, neonu kahin kouve. Umlou tam. Neonu, nungah neonu, nungah ngo. Umlou ahile, nu neonu kahin kou kit e. Nu neonu. Um hon lou le, ajou phat le keiho ana kimuto tauvin katin, kei phat kichan chu tan tin, kasei khel, katoh khel, um a le Pakai minin kingaidam taute. Chanu ngah koi jin kipa thu le thilpehna, kilomtatna nei jin, ama chunga jong ibonchauvin ikipa nau. Nangho jouse phat dingin keiman kahin phongin. Abanin bepa phat, bepa, insung bepa Pu Thangminlen ama phat kahin pe e. Masapen in program te ho achaina gei hung thei dinga eikoi uva, Hatchungnung Pathen thangvahna kapen ahi. Insung te hina dol a, houlimna hin nei ding kahin. Houlim dan jong chu seitho lang hi kathem ponte, hetoh pho lang hi, toh thei tham tham toh le lung kasah jo ahi. Jongle, ve dinmun a chu, kahung tin tah jeh in, kipa thu sei ding tamtah aum in. Hijongle, kahin seihai na tamtah hung um thei kit in. Chun, seihai na hijongle, isei kha na uva chu ina naosah ding hitan tin. Amasapen in kipa thu kasei nom chu ipi ham tia ahile, hitabang kin le dong kahin neina diu ahi. Insung mite bana kon hi, ngah ngai. Thadohna ding program chungchang a hi, lamkon te, sopitel te ho matna hung che dungjui hin, tabang kin ho hi, hou dan thenga, thadoh thei ding dinmun a um phat in. Houbung lamkai ho hin, kin a haosa ho ahi, nu le pa te, achao dinga lom cheh, Ana kikou jong hile, ama jong, ngailut na neitah in eilhahpi uvin. Amaho lungthim le ngaitona ho jouse hung kithopi khom a. Haosa ho ahin, tengle, houbung a lamkai ho ahin, amaho thusah, amaho hetpina noiya, hitabang kin loupi tah te ho toh thei a in jeh in. Amasapen in, haosa ho ahin, tengle, houbung sunga deacon ho, tengle houbung mipite ho jouse chunga kipa thu kasei ahi. Abanin, hiche kin le dong ho hi, haosa ho jong hetpina, tahsanpina nei uvin, houbung sunga deacon ho ahin, hiti chun ahung kikitho tho in. Ipi jeh a kasei ham tia ahile, deacon ho khut a hi thu jouse kapeh uvin, amaho ichan geiya hi thil kibolpeh henlang hile phatam ti hi tapoipi a kaipi ji ahi. Hiche dungjuiya chu tuni kho a jong, hiche lang in nung henlang, compound henlang, thimdal ho henlang, ahilou le, angaicha, hiche lai houbung anei lou thil ho jong, choma kona eilahpeh pi jeh in, hiche ho jouse hi nei ngailutna ahi ti kalah in, hiche houbung ho chunga kipa thu kasei in. Hiche na chungchon a BYF te, Baptist Youth Department ho, amaho hin chan gei ham khat a pan la jing uvin, amaho toh ding tham ding ho, suhtoh sa um ho chu atong ding amaho ahi jeh uvin, ngaisena kipeh u jui chun, insung miten jong amaho panlahna hi ngaicha uve ti ahi, kisei jui in, amaho jong houbung toh kitho in pan hoitah in ala uvin, toh ding tham ding jouse, khut in mun lang henlang, lhang lang, in lang hijongle, hitia chu toh ngaina neitah a, jouse eitoh uva. Hinla program jing a jong, hitia chu lolhing tah a, apan ni diuva kilom jouse a pan thei uvin, BYF ho, BYD ho chunga kipa thu kasei in, abana, Women Department a amaho jong chan gei ham khat in, tha toh jong, ahilou le lunggel ngaitona hijongle, hitia chu apan na tiu lom cheh a, pan ala jeh in amaho chunga jong kipa thu, insung mite jouse thalheng in kahin sei in ahi. Abanin, tuni nikho a hung kalson, hiche lai, hiche kin kineina hung kalson ho, area a, ahilou le lamkai a lamkai ho hin, keiho sah le thang a hung kalson a dang dang hita ta. Iboncha keiva, hiche kin loupi sah ding le, lolhinsah thei dinga pan nahung lah nau chu, lamkai ho hin, lamkai chu hin, ahilou le, houbung hin, women lang hin tin, iboncha keiva kipa thu kasei hin, tengle, tuni nikho a, houbung in, chuna na kinei, ana gun dungjuia chu, minister eina koupi uvin, hiche na chunga hin minister pan jong, kilom tah le, lolhing tah a, Pathen in pan a, hiche chanu lhahdoh ni kin, hoidan thenga lhahdoh ni kin hung neipeh nau chunga hin, ama jal in Pathen kathangvah in, ama jal a jong hi program tah le hung thei ahi jeh in, achunga kipa thu kasei in, Pathen in ama dang a phatthei boh jing tahen. Tengle, sei ding chu, kipa thu hi sei ding tia le, atam atam hijongle, sei ding phat jong chu hung chet tan tin. Hiche na chunga conductor hin, tengle, adang dang, mopohna nei ho, program a hung chung ho jouse, na pan lah nau ho jouse chunga, insung mite thalheng in, kipa thu kasei in, chai pen in, hung kan pen te ho jong, boina dei hi la, dam le hina hung kalson uva, hitia chu, program ho lolhinsah dinga, ahilou le, nun kipui dinga, hitia chu, mi abehseh, lolhing tah le lom tah a hung jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, chuchu, hapbe tah a amaho chu kaga sei ahi. Isei jong chun, toh behseh lou mai ti hin, ahilou le vetlom tah a hung naupa chu kaga gel a le kipa um e tia kaga sei ahi. Chuchu hin tin, achaina pen in, tunia, achulai tuni neina program hung kichai pen toh lhon ahi. Ajo teng le, hilang in langa hin, ngailut jal in, ahung kalsong ho jousen, an iga neh khom uvin akisem in, chuho hi, tuchan ho, langa toh arrangement ipi lam panga nei um diu ham vang chu kahepon, hijongle. Achulai kin program hi kichai teng le, tuna nikho kisem hi bou chekei uva, ina soh khom soh kei uva, koima an ne lou, an ne lou a koima ina kile lou diu, an ne khom soh kei diu ahi ti chu. Insung mite thalheng a be hina a phat chomcha kahin mang ahin tin, isei nauva, isei hai um jongle, ihet thei u tin, isei nauva phat chomcha isei tin le kilai lam u tin, keiman be hina phat kahin mang na, ichan chu tante kati. Pung 10 minute 40 ti ho vel a ikipat ahi. Tun pung 1 minute 10 ache tan. Iphat tep dungjui uva, pung 1 makhai tiu chu amalam jo in kichai thei ding, kichai thei ding uvin ahile, houlim thusei phat ma ho jouse chunga keima conduct hina kipa thu kahin phong in ahi. Ikipat ding kon chun hung tol la hon Lamka langa kona hung ho chu kihou ding uvin. Eiho Lamka lang ho sangin Sadars lang ho hi phat ana them jo ta ve ti. Atah jong chung hi khat dam jong khat hi. Phat man dan chu hung kitup thei dingin, adeh in tuni kin bol insung mite ho thusei lasah phat man dan chu na them uve ti jong chu. Chapang pachat, abanga kahin pachat uva kahin phondoh jing ahi. Tua hi, ikhenna le ankong akiti. Ikhenna seh seh jong thanop um khop ahi ta. Ahivang chu ankong jong kit nalai. Hiche phat chu hung lhung tan. Hiche phat na, phat mang ding chu tucha pu ahi. Ama phat kan to in ahi. Tuni nang thil khat nang sei in katin, nui nang chan teng uva ahile, nang langa tu le ve hon man so man uva. Ating le pastor pa le houbung lamkai hon chom a um diu, ating le mipi ten achom a nei uve ti chu kahetsah hin tin. Tun ikhan na diu le, kani na diuvin keiman pa koma kan ti na hin tung tau te. Lungsetna le ngailutna thilsem, O Pakai ka Pathen, ka taona ho, ka thumna ho nei sang peh uva. Tuni khong nei jenga jong ka naonu ka sopinu keng neina ding thu a program ka neina ho chungchang uva Pakai boina le hahsatna tamtah ho nei chan khan uva. Na lungset ngailutna jal a chai thei a hinkho nei peh jal in min loupi thengtah thangvahna koma kipa thu kahin sei in kahi. O Pakai ka Pathen, kong kikhen hung teng ule tahsan kan jana diu a jong Pakai, boi thei tamtah ho nei chan khan uva. Ka neh ka don ho hi tahsa phe a pat na, nangma lama kalsang seibena ka nei uva, kingailutna jong ka nei thei uva, damtheina ka nei thei diuvin, ka nehna kom chung cheh uva damtheina nei diuvin ken jong kong tao kit nalai jeng kahi. Ka phat man sung sese uva ka toh khel u, ka sei khel, ka bol khel nei ngailou uvin lang, maban hinkho a nei ngailutna jal nei kipanpi kit uva, na ngailutna nei chan kit tauvin tia, i huhhing uva Pakai Jesu Christa mina kong tao kahi. Amen. Kang kikhel in ni jong chan in, nang jong pheiphung son ding ahitai. I chung mangpa lunggot champi, jingsung miten kahin lhauve. Pathen hatna sungin minu lolhing hung hi. Na jingsung mite din ngailut hon tho changin, insung lungsim lou dingin ngailutnan kivon in, insung lungsim lou dingin. kivon. Insung lungsim lo dingin. Ngailutna kivon. Nunglam ngai kit lou zen in. Bang a sa ha ja lou na ko chu ka ga kha. Ipi le, kipa ma ti yen, ti le u le nao. Leiset boina kiti pa hi la, atong kha masa sa kiboi pe yen hi no. Atong kha lou, ka boi lou pe yen hi. Tunin, kumula kona, neocha cha, ipi ipa chon, Pathen thusei a, langkhat a gasei dingin, khatvei chu dinmun chai toh kibang ahi vang a lona ding hi. Hiche chung hin lai ding. Ahi, nu le pa kijon dan chungchang thudoh le customer nu ho hi. I phung dungjui le i kailhah dungjui hin kikhe chet chet. Sel li, sel thum, sel li man loi kum, sel gup, sel sagi, sel 10, sel 30 man te loi jong kina la. Kibah lou dan, na, chong dan. Nang chu a ha si da jeng hi tiuvin. Tu chung hin, u le nao, houbung, haosa upa, ngailutna i chan jal uvin ti ta hi tiuve. Khohsahna i chan jal uvin. Eima ho lhasam ding lou thei lou ni lou. I thilbol, i natoh, i ngaito. Ama, tuni hin, i custom che dan lou a san ma lou. I ga man thei kit na hi. Chu hoi ma ho chihna le thilna le, eiho kingailutna vanga suhdoh thei thil lou, kona um Pathen thilbol thei na hi. Pathen phatsah ahi tia. Hichena chunga hin, Bepu, Saba chunga chu, chungchang thudoh, asei jou tai. Ija so kai ta na, dang so le na, kijou ngai kasei. Man le mol che dan, salu sapang ahilou, saba ahilou, ahilou. Numei chungchang thu lou. Tam hilou, neocha te te la sei lou. Nao apen ni le, gal ham, tol ham iti, nupa te, ipi te. Numei ham pasal ham ti o cheng. Eiho hon, numei ham pasal ham ta, ajang kimu jong le, ti a, numei ham pasal ham. Ipu ipa te chun, ponse kihukhum naosen chu gal hai mo, tol hai mo. Numei ham pasal ham. Numei hi gal ahi, pasal hi tol. Na, hiti chetna hi, ipu ipa teu, ocheng, kiti ho tulai, eima hon iman thei lou da chu kati. Ihet jongle iman thei lou. Isei a le ko te tu tu lang ha, um ahi chu. Ti hi. Chule, numei le, anung ama kikah a din, thudoh la hi. Numei hi angol jo khat ngol hen, ami mo khat mi mo hen nang jong o. Numei hi nung kiti mong mong hi, alang, ahap lang khat, amazona, ahap lang khat, anung lang a. Hichu numei kiti. Ipu ipa ten, ana sei, aguh cha khat na ana vet lhiu chu ipi ham. Anao anu ana vet lhiu chu. Eihon vang ihet lou. Lang kahung lhun masang khat ve naote, gollhang ni lang am sao sao ti. Pathen nungah ne le noi ve tu bang ta va kati. Iti kihet dam ta, tham ta bang o kata ka tho. Em an. Numei, jet lang, vei lang, jet lang hi anung lang. Vei lang hi Amazon. Numei kiti. Eija keu ni ang ko ya na, numei din kiti ko ma chu. Ahap lang khat eija, ahap lang khat ja hi tin. Lai kikah la ja hi. A um dan jeng uva, pu nang in chen, chen uva. Te so, ana het na hi ja chu. Naote la kana lo na. So, chu kana se le. Iti kihe dam ta ka le, a ka don. Chu hi, thil chu ase mong, apha mong kati nai. Numei. I kihop dan, i chan dan, i dinmun pau hi. Hiti chu ahi, ti chu neo cha, i la se lo mai. Man le mol kikhum dan jong hi. Sel thum ten, khom cha chu sel. Ala Thadou group la sel som lang te le, Gangte lo le, sel te lo le, ma la kam khat. Sel thum, sel li te, sel som til khat te. Thadou ho chanu man. Na chu phung dang chang dang man lo, thum le li be li thei da um a chu. I chon nau te ba lo dan chu na. Chana chu thei. Thadou ni ko na ga, asang wang ga kipha chu. Pasal pi ka dip lha. Ipi ji nem. Min a cha ai chi chu ka thei kiun ki lo chu min a ai chi chu. Ahile ama hi anaote dinmun nei thei chit chet hi jong leu. Neocha cha dinmun khu aga mu thei na. I nao, a u nu, a nao nu hin a se mai chan chan a chut kha thei chi chu ka thei. Hia hi ana adam lou in jong a u pa u na. Ala, a naote a penpi ho ma khu hichan gei ahi. Ji nei sang ka sopi khat ka kisem doh ti a thupi anei. Hiti chan gei a pan na la. Ahile, ji nei chan thei din la, ding soh kei uva. Tunia hitabang din ahi, ahi. Achungchang sa. Hiche na chunga hin, seikhel jong um thei ahi, u le nao. Bolkhel jong um thei ahi. Kei hin, ka gel hi, ajat, ajat, agamlui ka gel in ka pao nom hi. Ajeh chu, ama hi, iga dalha uva ahile, iti sei dam, ka inko hachat thei lou ham, ka kibah sa, hahsa kasa dan chu. Hiti chan a chu, lungthim kinei pha chu kati. Ahin. Agam ale tamtah va sei le, sei thei dang khan, agam le tamtah va sei dang kati. Ken le pu le choi to, ning kai mo choi u tin le pun, mopohna dungjui in, asei dinga lom, abol a lom, mo chin sem pen bol ding, pu custom ding, koi chonna diu, kiheina diu chu seidoh ding, lom van seidoh ding, bol doh van kibol dan tina. Mo neo cha cha. Na mo diu no, na mi diu, na sa diu. Tuna, tin sa mo, mo lo diu. Akingailut behseh, akiomtho behseh, aki-it behseh jeh ahi. Agam le kimo sese. La kachen dan, kakilah dan. Tua, langkhat a sei da, haosapu toh kihei nu lang chu. Chi haosapi chu, na et lou lai mai diu na, ama haosapi a sao. Kaji te ho cha. Ahile kapen dan neo kaga seidoh. Akei loinu chu ama ho cha. Ta kamonu cha umpi ha amani chanu kina chu. Ti hin tin. Hiche lai khosung na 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 a chu nop le keng khu kitat ngap cha chu kati. Ka keng to nat lou lou na. Inop nop kisei ngap cha, inop le keng to kitat ngap cha chu. Hin de le vang kijam tho tho. Kipang di. Hitobang nung chu ahi. Thil a kai ho hi. Jung thei thu jing thil koima ha a. U le nao don lou a hi koi mai pu. Haosa pan don lou a, eikoi khu kilom ta, houbung khosung i um u, eikitopi u, eipanpi u. Akei hin imacha kato lou hi ahi. Te som bila thu sana nam lou atiu chu kana hi kha ahi. Ka lhahsam dan chu. Itobang ahi jeh ahi. Tunai pung pung je je itiu chu lhasam kha ahi. Ka sei lou ahi. Te chu bol khel um intin, sei khel um intin. Toh khel jong um intin. Sei khel, bol khel, toh khel ho jouse hi. Sumang hi tiu. Kingailutna pa athupin chepi lou tiu. Kingailutna pan kihol tu le. Chule, Chongmo le, akijang tho kikah la dinmun ahi. Kisul le le, kituina in akikhen na. Non na chepi na lou diu a che. Kituina, kisul le. Sot behseh lou din. Kisul le pa na. Chongmo a pa kisul le. Akijang tho le kituina. Ti hi asot behseh lou din. Mi jat phadam, jou teng le, behseh te mi khut na ko hi ti ve ti lai vang chu. Hapta khat sunga bol, hapta ni sunga bol hon dam. Hilam chan chan chu a kisei le, na kibe chan ei ti hon sei di ke lou de. Amani mo pu lang ga koi lou kin ti ve. Ti chunga hin. Ka ga sei nom khat chu. Abul a pat tu chan geiya hi, haosapu kamcheng khat chan ja kha lou. Kei jong ka ja kha lou. Ahivang, keini chu ka kihou hon a, hiti khat ti chu ka sei nai. Ahivang, i ja khom thu chang hi. Gate a lim a vang ka vel ka haosapu hi a na. Chu, phat chomcha khat. I manthahna diu sei jong lou kho lou, i khantouna sei jong lou kho lou. Ngailutna jal in na. I haosapu. Phat chomcha khat chang le. Kei ja ding jong, nangho ja ding jong. Kamcheng. Ei ba pi thei jong. Akipana hen nang ei pi jong le in sei pi u phan hi na. Chomcha in hom le pi le me phan te. Ye ka sei ta dai mo. Ipi le. Ima jouse hi. Kilunghai to kalval a vang apha um hi ye. Ka be te na kei jong kin ka nei than in. Ka tong chu ki cha cha i sei hen lang hi jong le. Thil ken i ken thil tamtah bol hen lang hi jong le. Anumei le kipuite le apasal te kikah a hi. Kingailutna hi aum pou le. Chi thupi pen tah ka sei. Thil le lo a chu mihem kilunghai de. Custom thing sel a jui a chu kilunghai di ahi di. Ipi le custom hi hen lang, ipi hen lang jong le. I hin bolpi pa. Hiti hin bol u te, ei lo tin ka bol le ti a. Lunghai sel a um pa hi. Hichi hi, pha pen tah hi nge ta. Ka houlim dan dan in. Atuni kho a jong thakhat khat ahi. Ipi le langa te hon jong, ipi bol jong le. Nangho chu na lunglhai jeng diu chu thil pha ahi e. Chuteng le nangho jong nahin bol pau hi. Keiho jong ka lunglhai diu pa hi. Hiche hi ahi pen tah jeng e ti ahi. Kei vang ka chepi na hi. Mi khun ipi ham, mi nel kal na ha ipi ham sei. Keiho jouse jong chu aphatchomna ka he. Hiche mong mong ka sa me ti a jong. Khatecha hin ju jong ima hi deh kit lou hi. Ipi jong le, kilunglhai to a natoh kalval a vang hi. Hiche hi apha pen tah hi nge ti hi. Kana sei ji bang e, tuni kon jong. Hilanga insunga kona jong nen, ahin bol ho jouse hi, na lung alhai uva le apha ahi kati hi. Lunglhai sel in um jeng uvin lang. Keiho jong tuni katoh ho ahilou le, nahon jong, nahin bol ho jouse ka lunglhai sel e kati uva le. Hichu adet pen tah hi kati. Hichu ka ga sei be nom thu bou hi kei jong. Hiche mong mong um pou te, ti ka sei. Ipi le insung kikah teni ahi. Lunglhai sel to a um pa hi. Khat na i bol na jong, khat na i bol na jong ho hi, apha behseh jeng kiti pa hi, apha hi nge. Ti pa hi ka ga sei be lah nom thu bou hi e. Sei ding jong ka he ding hi e, jong le. Hiche chu ka ga sei be la, mun la chu ka ga sei lou e, phat ni na la. Tu, ken kan sim doh ding hi. Nu le nao le na pi kom thil ho hi tin, tin le, ho le kang hi ang le na kila thei thil, kan phat, sung mi langa tu na ho hi. Number 1 na chu touna se khat, almirah ni, refrigerator khat, washing machine khat, blanket thum, dinner set khat, steel bucket khat, bath neo ti ha ni. Bright. Bright neo na, bright neo ni. Plastic bucket khat, steel kong ni, dinner set khat, cup set khat, bright khat, basket khat, dressing table khat, le sana ding da khat. Hicheng hi, sung ni condition, second pen do hin tin, tiang le, hicheng na chung chu na hi, custom dungjuiya, saha tu hin, tiang le, Akha hin, tiang le sahu hin. So, lo si. Hin kisem in, lo dang in, kin nei na va ta ke, si sum tan. Sum ken bel. So, lo si to. Sum ken bel to. Pen le nam, tiang le cha. Cho, kong ko. Cho lo si. Hin, chumi chung chung na. Ngai thum na diu va chumi bang ko. Cho lo si hi, agam ko na nga pe pa. Che ko hi na. Kan pi do jeng hi thu a ko. Kan pi do jeng tin. Na ho. Kon dak pai pai ti ta. Ko de, gang. Pat. Ajo chan chu nang. Hiche jouse chu, ala kipeh thei diu. Hilai mun a um jong um in, um lou jong um in. Hiche chu ala kihetpeh diu hin tin hiche hi, DC be pa hin pin kating. Tuin, phat achaina dang ahi taponin, nangho nakalson toh theina diuvin. Kaithaina taona, Reverend Pu Colin in nei ding, Colin a thu sei nung nang ko pon. Phat na, phat na, in, sei na, le, ati ho to han nung jui chung. Amat na ma yang chu ti ung. Ma ho ta sa ti ho yang chu ti ti ti. April tarik 17, 28 ti a ko ti na. Tuni ko cha chu ti ti ni ko na ti ta. Ni gup, ni sagi ka ana haptan chu custom dun ai cha. Thil chu kicha ga, kicha cha chu. Hung pai ta hi. Wai chu lai pa chu, ya tu ta chu na. Nangho ni chu contact jing un lang na. Tute de dan khat hin sei in kati na. Amaho hin, Vangchal chu, ahi sang, hapta ni ve ve ni ve, ya, ati chu, hapta ni te, masang ni. Masang ni ta, pa, pa, i, pa, pa, te, te, pa, te. Lai kal a chung chang, chang chu, chang chu, an kong chung a sa ba chung a chu ka sei. Lai tute hon ti, upa dan lu a kisun le kiti, kituin e ka lo e. Hichu nitin nitang nahung ding jong ahi behseh pon, pu le be le, monu le mopa toh, atepi tepu toh, nahung le kichai jeng e. Choi le, kan le choi jong chu, dan kal ahi tapoi. Ama bou kisun le, akiti teng le, beson, an kin tu kin kijon le, kijon tu, thei kiti pen pa chu ahi ji hin. Ahi thei a le, tute chaten gel se, na kin ngan kichai u le. Kin kichai jou ni, ni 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 thum jou ni le hung kati. Ni sot bou te kati. Ni chu langa pu te ang ti pi ni ne sa di wa di pun. Pu te ang se langa na sa dia chu pu sa te hung sung ma le. A lu khat be ham, a lo wa le. Sangpa noi ham cha gun te ko lu na gun mo lo ti tai. Ye chu lai ka lai di sot da ti chu. Tucha hi jong lang, alang langa chu apharim dan a hi kagel a kasei tin, hiche lai kah a chun, jing le kin kipan dia no kin, thai thai kin hi jong le khopui kati e. Hiche chu, vana sa va le, lai pi sa jing le ham kati e. Ala tarik khat tu la. Na kinan di vem, ma ve, ma va, va. Monday lo. Monday lo. Si chun lo ni ma. Oh, hiche le. Tarik 3 to. Tarik chu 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 sa. 19 ni ta na. Chu chu hi sa jeng tu. Tarik. Tarik 3. Tarik 3 teng le. Isu le, hung du chun, sei khat ni nei jeng tin, Kipa um jing program u, abul a kona, achai teng teng chan geiya, Pa Pathen thangvahna sangpen pe uvin ahi. Kipa um in kei jong Churachandpur lam kahi in. Hi kihet to lou vang uva khu kimuto jap jap ding ka tahsan in, ajeh chu kei jong Thangjol a khu um kahi in. Kei dinga jong tuni a chanu lhate hi ka pute nge nge ahi in, Kaimai haosate chanu, ka nu jong ka pi jong khu amaho chanu. Ahinla mun chom chom a ka um uva le keiho jong ka kiha het behseh pouvin, chu aphat ma jong chu ka um u ahi in, ama jong hi ka nu te ho ucha hi tho tho ahi. Ahile, kipa um in. Alang alanga sei dinga lom, toh dinga lom, kivailhahna ding lom ho jouse, kivailhah jou tauvin. Kipa um mama jeng in, adingdoh jouse isei uvin. Atahbeh a chu, nidanga chu ana kihe kha behseh hilou jong lou. Anaote ni jal a insung mi chu insung khat dinga Pathen in eikan khom uva. Hitia chu kingailu tah a kipa nikho, hahsat nikho a jong kipah khom ding, hahsat jong thoh khom dinga Pathen in eigon u ahi ti hi isuhmil lou diu dei um sa uvin. Ngailutna chu athupi pen hi, thil khen ho ahilouva dang dang ho jouse sanga jong thupi pen chu ngailutna ahi ti chu neocha ken jong kaga sei be hihen lang. Kipa um in tua hi i gamsung jong hi thu anoh cheh chu in. Hijongle Pathen in damsel a akile ding ho jong, hitia chu, chule in ngah ho jong, bonchauva Pathen damna ipe. Maban program ho jong, boilou hilai tia hi jing nikho a kilopna ding ho jong, boilou hilai chelhah theina dingin. Thudang tamtah seilouvin Pathen thangvahna taona keiman nei jeng kate. O loupi pen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, khangluite kingaina Pathen chu tuni khangthahte keiho jouse a dinga kakinepnau hingjing kikhel lou Pathen nahi jeh in. Hallelujah, tin namin theng ja umtah kahin thangvah masa uve. Vela nasemna mite hi Pakai ngailutna sang penpen in nangin neingailu uvin. Ahinla Pakai, Eden chonsetna jeh in kalhagao u hi tonsot damun chang dingin thutep ana umtan jongle Pakai, nangailutna Calvary a nathisan a lhatdamna kot khat neihin peh kit uva, tahsanna nangma angsung kahin bel nikho uva, ngaidamna bulhingset a eingaidam uva, van kou lo kit thei dinga cha hina loupi tah neichan tah jeh uvin Hallelujah tin avel in nang kathangvah uvin ahi. Vannoi kalennau, kakholjinnau gam ni nunung lam phat hahsan mun tin alo dim tan hijongle Pakai, nangailutna chaten namin loupina dinga program kabon ho Pakai, vannoi boina ho lah a kona nangin eichom khen uva, alang alanga gam kon hon lang in neite hijongle Pakai, khopi sung, lhang sung le gam sung Pakai, ka Pathen tuni ka program u chelhahna dinga anang thei imacha umlou hela, kipah le thanom tah a, kho in mun langa jong Pakai hitia chu, chanu lhadohna vangthum pehna, nasohpa a kona chule program kigon dungjuiya, kipah le lolhing tah neichaisah uva, nehkhom donkhom ho jong Pakai lomtah a, kipah thanom tah kahin chai jou uva, chule chonna, ka custom dungjui uva o Pakai hitia chu, alang alanga kihoulimna ho le kivailhahna ho jong, boina imacha umlou hela, kihetkhelna kinopmona umlou hela, kipah thanom tah a, ka Pathen nangma jal a o Pakai, chanu lhadohna program te ho, Lolhing tah nei chaisah tah jeh uvin kipa thu sei nang ka thangvah uvin ahi. Tuni hin Lhagao Theng nang ka ngaicha uve Pakai. Hiche lai insung hin athah in nang Lhagao a hung vailhung a hung kichoisang din nang ka hin kou uvin ahi. Ka Pathen, naote ni Eden a kona Pakai. Nu le pa kicheng a, cha le nao jong hing a, pungjal a vannoi lo dim dinga nangma thupeh chu tuni in, nidang le phat dang in, chi le nam le ham le pao in jong chom jep jep in, pao mat dan kibang hih hen lang jong le Pakai, tuni a naote ni jal a, insung khat sopi khat, u le nao khat dinga, pi le pu tu le cha dinga Pakai kijong to a, nei kan khom tah jeh uvin amani jal in nang ka thangvah u ahi. Tuni in ka Pathen, hepa, naonu jong Pakai hiti a chu, hiche insung a in dalhah a, ka Pathen nangin na tepeh na, in dam sunga, achenna ding, a inneipu ding, chule insung ding johna che ding ahi tah jeh in, nangma Lhagao Theng thilbol theina in Pakai, tuchan a na umpi banga, alhunna insunga jong Pakai, ka Pathen hepa, ga tamtah hin soh a minu lolhing tah hung hithei dinga nangin phattheina boh din na koma ka taovun ahi. Ka Pathen hatchungnung hepa, na lungsetna phat pha nangin eimusah u toh kilhon a, tua kivailhah doh thei a nei koinau chunga nang thangvahna ka peh uva, tua jong Pakai, ka Pathen hepa, mounu moupa ahilouva le insung mite, ahung gamkon ho jouse ahin. Chule, hiche lai mun a program a hung kalsong ho ahin. In a hiche khosunga kidalha ding ka um uvin. Mun gamla tahtah jona kalsong kit nalai ding jong ka um uvin. Nangma Pathen Lhagao Theng in Pakai, tuchan a Opa, na Lhagao Theng a nangin neipui bang uvin. Malam a jong Pakai nangin neipui kit nalai ding ngaichan na koma ka taovun ahi. Ka lenna vannoi leiset setna gam hijeh in, tunoh boina lungjin lungkhamna hetman lou kah a, setto theina thilse thilphalou ho jouse lah a kona jong nangin neihonbit diu ngaichan na koma ka taovun ahi. Ka Pathen, engine ho jouse jong nangin phattheina boh a. Chule Pakai driver ho, khut le keng le lungthim ngaitona ho jong Pakai lamjang tah engine control thei dingin amaho jouse jong nangin phattheina boh din na koma ka taovun ahi. Ka Pathen hatchungnung hepa, na lungsetna phat pha loupi tah nangin eimusah uva, kipah le thanom tah lolhing tah a ka program u nangin eichaisah uva, tua kikhendoh thei ta dinga na lungsetna loupi tah neichan jal uva na min thangvahna ka peh uva, jing nikho a kichenna program loupi tah te ho jong boina imacha umlou hel a, nang Pathen loupina dinga program kigong ho ahina bang tah a chelha thei dingin, nangma Lhagao Theng umpina le panpina ho ngaicha pumpum in, angailutna thisan mantam tah ichon uva hatchungnung pen Nazareth Jesu Christa min theng tah pana na koma ka tao u ahi. Amen. Khang kikhel in ni jong chan in, nang jong pheiphung son ding ahitai. Eichung mangpa lunggot thang in, jingsung mite kahin thave. Pathen hatna songin, minu lolhing hi. Ka jingsung mi in.